Ubwansu bw'Gusii. Umurubiri ukubwatia nigo kurigirirwa n'ebigori byonsi. Mwanjumurelia Ndizi TV ne mambiendengia ime yomoroberi Ensakia litukolie tichi gatatu stoko batogo sanga na ebene anene mono igoro aya berega watikali chikolie igoro anene mono tukato swa esentunda ya kabere atoji kumulekera amagazeti nabo igo entunda gatatu chiko sanga nabagani baito asigo mwanjumurelia emambiengia bwa kirebuya andonsi asoto tengerete tigankwalia ni ime yomoroberi Ensakia litalia nenkorokwa job Maangi no toko gwatana nera ni gakorokwa Fridah Kerubo mwanchi muliyeliango kwaligani bene asomorobele Ensakia bono mambia kerondo chinga ni mambingi ya nyasabere kagutwanchira elinda kwenekia mwanchi muliyetobeto gwikira nagagasi studio nabo igo kumulikira amangana ao Fridah bwakirebuya jaba chindo chinga imbroni gendete kunya gotusi kaiga kero koro kinga gusinense seniri gusinense yo mwando Gusii nyasaye natwanjete kerondo chinga kamunyirira kabiri gakoene kigwike mambikiga nonyana abana bali kwende school rero ndo chinga akigomba baba gutwirwa kolinde litkulia lero ni re after ni meta bange na bakwenda after kingo chinga kingo etapara abana bali ngo no school chiba school van yo school bus chibasi chiko boli abana tinchiro chia sobonge koranga ni litkulia lero bara ende chinsa chia mugasake bago chakwenda mugasake igwa keraga Ensakia kabalire buyeiga elinde babe bakoiguliro bachenga sumutimo komokeigo kolinde asinge ncho yo bwanjani to bwati kuchia somurelia Ndizi TV abuto batokoremerelia omurira chinga ntoboge tindutweka ko babo abutoko bwate nabaro bwetera senchira ko nekichibicha namalingo baba koboka sara mumanyi naboiko Victor Sultan ubangi ai korokiringa mwancho muri to batebinga embure twetetwa chinga kichio mugaso chinga ki chio chekiangazo sekia murakera ni gotoko batoko boka ko nekinga omwancho muri Ndizi TV twabeire cyo sanga naye bene ase umorobirio enamba ayemo omoroberio Ensakia ekero kurigereria job ngali tukeliga lya Jumatano etokolitebanga neli tukolia Women Crash Wednesday astogotebia omwanchi umurigereria obega kwinyora abaswati ritukeliri manyikantemneli abaswati ego mwanchi umurigereria etango na babere batatu muswati kiyogo chengera job nje abasubati nabange litanga nitinkomwe ba mama nabasani abange yes kunyara gwatoroyomo yonde nabarabaga kogecho akogecho oyarenga gwasali riritukali abana bambya ndembe asigo ego manche murigereria boka na batatoso ibatatu ime yo morobele Ensakia bono mambya ekerongo kwenyolia ngana bakwenda gutubwatia asinsemo chichi mitandao asensemo ya Facebook wetera Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube rende Ndizi TV News nabo wetera website www.ndizitv.net nabo igo wetera namba ito ya 0792 asebo igo bautonyora sinjera chekerero asensemo ya Twitter wetera Ndizi X wiya kegima umwanchi umurigereria bono nigo tuchagete kegima tuganitio beko gosanga na itu tumanye ngayo kubwati umorobeli Ensakia bono mambya korwa kerto tali kweba amashabiki aito on speaker ase county ya Kisii korase county ya Nyamira county ya Nairobi Mombasa nimetengana korwa sensemeri ya Kajiado mbaroro bago tubwati team diaspora good morning kerto kwatenga sobene asomorobeli Ensakia bono mambya
abashabiki tubona litonda green bwakire eno kumochere kurwase chinsemo chama chengumbu bakurawa no mushabiki to enamba mu mutyotereria mu director to Kennedy Gisemba kana kumocha tikoba igomwe bashemki buri kurwase chinse cha Canada na boygo hendo bwate abashabiki to boygo kurwase county Nyamira buna mesha Ochieng Nyambane na boygo to bwate Moses Nyaundi ko Kisii Polytechnic maite boygo morobere ko bwati gore nabantu bonsi ngo batabinga so ime iyo morobere county Kisii bo machoge borabo mochoge chache to chinyali bali masaba to so anse bo ebunge ya onchari bo basi sauti mugirango mate to abete ko basomanga so ime iyo moroberio Wensake to manyinga yo ogotobwati korwa Nyamira tini kobeba West mugirango borabu anse ebunge ya noti mugirango boygo kitutu masaba so ime iyo moroberio Wensake na botambe tabatabanga ime iyo moroberio Wensake to yoso aibieka Ndizi TV moroberio nsinye bwato obwanzu bore ime Ensakia to wancho ri aibieka otegerere noyomo otegerere noyonde nimetenga abona igakigwo kirie TV yaga gento gokoranga no komenta kariogi iri moti gwatu gutanyaro yes ase nginjo chama tukonzi na bego tengera Ndizi TV onyanga ntaraso embeo emero biri tobwache kigima emero biri yokogokia yogo semia konyora a balanced diet ekero gutegera Ndizi TV turiko chikorera mata tegera siasa yoko korea okorea kwebe bindo bindo ego obunchoria bebe chigosori egekoro yaitongo imanyitore yunga tiemero belyo mwanchi mulierere ko wochire yamase yamukora sigeta seni nambe yemo egeta seni kia Ndizi TV togotebanga obona bo bwansu obo Gusii. Yes, amonchi murele Ndizi TV itugerire lituko liapta mtima yatinga na haria yoko bako kunyele kero kwa lenge eskule sekonda ngo wakayibule disukubuni nje kwa half time ya kwa chakire maite January kwa bero mutinyu kabere ono kwatebinga nkwendore umutima komoke ngati wakayibula myakeli yao mete se myakeli ya ne imetenga F bakatabanga F is important F yani food matekero go changa gali yani neli samora lyo komugoko buka prep stay yogo chikoyimuka ngora ati mukore igekere go ikali tukeliga nje no sapa na kalira actually okweranga nyeteli tukolia mambi ndili go ikangendeka na ikanga gali roshenga gali go ikwariga niguo buno monto monene bwachire mugendi bwesiko bono togateba igoli tukeliga neli tukokumirana nabasani bali asenka gali mwara gosoli mware manyanga ngaki esukuru chigenderete igo mwara manyobo mwasange birengerelyo at least nayo kwatwara kerengereri kiri gosige tambukeri kiringa ninganete na inchensuke go chiasangao igo okumira na nabasani abo bachira se after ngokonya kwalenge kigima kyagera kwali kuligereria ngaba gotebinye skuru yetu ntuni gotogokora ige skuru yetu ni go mwasange birengereri kwamanya kuigoro bongo bwabo yes na mata matukubunaya twabwata chiskuru tobwate obusani nakyo banga onyenya bururu ni bwate skuru gete barabasani na baba asikoranga mwabere kulikira namaru kinga kibuneche anyway ase tutigarite asensemo yishukuru ko bunga bono bigwabo babere barosemigwa kulinda abana babo anene mono kinga kiye kibali ase umutimoko omoka ukwana kinga kichoko bwatoka aboro kiwa kurwase skuru ya Kenyenya egotoka ime woda ya West Mugirango mwalimu monene West Skuru Peterson yari kinigabete gusaba abayigori kubwaterana n'abantu bonzi anene mono ase okonya abana abo nabo igo kwene kinga ababwatani anene mono abarai ngocha bale amo elinde gosira eskuru inabo igo chiskuru chiyonjo kalena tiago tora rango naraliaya omolike ito kurwase county Nyamira Polycarp Okara abetla otwaliganeria kurwa ase county Nyamira igoro yomutimoko omoke bwerusa tamu entangani abaibuli abaiga baikirna sayega nigo bagendera ko babagusigeta abaibuli kwene kibunango litabara abana babo cinga kieciga bagukunyara ko bakogenda sumutimo komoke ili gwetanga kuraso kwegwatanya mone chimbwa chimbe banda batebi abaibuli nga babena abana babo babakwaswa mchimbu chiri chinge kera bakana kuchia chichinga ndeka tokwira ntubadena tonse so bwamo abana baka eskuru yeto gendera kanya igo yora wamo no mwalimu monene we skuru yo Peterson Nyariki watrenamo n'abateneri b'eskuru yo nigo bagendera ko babakobeko boroso
na kesukuru yoratkunyara kabage gokora buyasa matuko ari bosyo abaibori mana barimu obwatera namo egereke wango bia kisemi kikina seskuru ya Kenya algo sabonyo sato konyo tense sofamo trayo makora nsemo yaye yewenerete asoko mukia masomo igoro ase skuru yega nigo okoroswa ku mwaka kwa nyara kabago kubekwa sabebuli be skuru yubago kirige tambakero kya barimu abaiga kubarangiria ase skuru yubunenchire ya muyo kubeko boroso bule obuyam abaibuli abo nigo barire irangamba chikunyara kaba kubwatrana gentobeko kyeirwa ko bakamone gatia barimu kurase skuru yega abo batebere ngamba chikunyara kaba kubeko mukyo muyeri gwekera emini yo babekire bunenchire ya muyo gosaseria nabego koene kibunango konya barabana asubugima bwabo bode bosyo ntwanyora abana bane bakwendese university abu asitutakagereta sengenju yechi challenge chinyinge twabwate na rero iga twabekire mikakati twabwate ritukuri nene ria baibori wocha mapema toro kienga ntobwate okogani okoroko nene skuru yenero imukirego runa chi skuru chinde abana bakonya kakura se skuru eye nabo iga baibori babana barabanya chinga kichinene nandiri bagari nene ryo komirke nyasaye mbiya mono asinsemo yawe bali bali babwata abana batari kwenyara nigo babori ko baleta abana ase skuru elio kwegendereria trasinge ncho mwalimu ito principal ya chorenya bone go nigo tugwatira nte bya mone deputy ya chorenya ige bintu byonsi pingo chikoba ibire binya nabo iko na kieko ya twaliro go semeria nga oika abana bachikokora bya mono ikiagara no na performance yo kaba atworo kiru na babaire kaba gokora nigo bakorete bya mono asoko gendera gochumwa konde goika tobe toko bwata maxia maya nabo iko noko koro kuya wa 7.2 target bina twanyora igole ndi tiganya sabasen no nyambali mutita abana nyumba batari kogende skuru twabalika ndigo cha Kenya asensemo yayo mwalimu munene bwe skuru yega nigagendera ko bagakoboria anene abaraikuru asorwa ngoriga kujesire skuru yega bunenjire ya moyo kogenderera anene asoko jebekera match na begoko kinya chinyomba chuburaro appealing asabarai kenyelebi mwesimu wa stimogaka mwesimu wa matwera unalema batokonye konyore skuru ya match egere ndi abana batagwesa out of time kogenda rojo kuya match kinga ba soma problem tu atwale abana bajira bange ainegesio lakini dom yabanyaruka yatokeire iyo dom na tokete we are asking where wishes all the boys the school ya kale ya produce ya bange banya go to support egere to nyore dom abana banyara komenya sara ronge na libera chite academicals muchumbu ito West Mugirango mushimiwa Steve Mugaka eso wanja kwaya atokonye atoswimire po hol egera abana baitumba kogenda roche yakabe na wongo saba no mo MC ito mushimiwa Julius matwere nera atokonye sakunyara yari kibego ninga basemiri abana bali bango kolia buya kurwase che skuru ko ndeba tare konyara libagalyo kwenda se university kwibwatanya mune chikosi cha maboko bunenchire ya moyo kwegenderia samatuko ali bosyo etinge kere west abana please ba guide baso chikosi echi egera banyora skill kira bakonye azo kamanya mu wana ginko report regeta seni kya obwanjete kya Ndizi TV kurwase skuru ya Kenya yego toke meye bunge yega ya West Mugirango meye county yega ya Nyamira inchi gonkuruko polycap okara ya Ndizi TV abo ne skuru ya Kenyanyego toka ime ya West Mugirango award ya Bunyamatuta ase umulike ito polycap okara betawikira na arore ne kwene kinga ngosangale na borokia aba mworokia monene weskuru ina boigo aborokia abayiburi aborokiwa anene mono igoro y'umutima kobo ase twabatokoranga nego boseme wabiri boko bwato kwa anene mono gochia ase abayiburi chinchira babwenerete kulinda abana babo enchira kwa Fridah kulinda omwana no mwalimu byeko bwate egasi bose nebwenda tukubwatirana egasi y'omwana actually noko bwatirana kulinda ngonyorore nga aborokia na babwate chinsa chinyinge togotabanga 90% ye chinsa chiri aborokia babwate nigo bamaite omwana ogo kigima wetani ayo moiboli kyagera nga ayo moiboli chinsa ne chinge okumirana no omwana ogo igonere buyanga aborokia ekeromole na bana gali asichi skuru mwaba moko baoncheliria chimbwa chiri chimbe chirororo mwaba mogotatebye ntu na baiboli twabwaterana elinde twanekia nga obokoleri obyasa abana baitrende ngorande nga job akera abana bachirenga ekero kuligeria gaso mutimo komoke ga baiboli mbaroro banalete baratuma abana asoboiri bali kuiranga kibabe baikaranse na abana babo andekero kuligeria nga na uchumi eye tiagotuma abana asabairi kwarabera naye na abana babo
bago elinde kwa manyangano ni chimbwa chiabona kichire bago changa kwa batumo boiri baira na eskuru gotubwatinga ki ogwikaransa no mwana ogo omanye tabiyo mwana ogo na kyokoranga ekera abana bachire no ne college no ne university gali ekero ko igwango moibuli abatengu mwana ogo ngo utari nyasore tamaiti no mwana endi achagete go utenya sore okonyanga negentana letekiagera ngatara bakagwikaransa no mwana oye wege ntongo benkorankelinga as ensemi kwa kuneranga omuna bona dekaranse no mwana oye na indi ategerere ki umwali mwako motebe kyagera umwana unabera abenga kwa mumaite kuno umwana umya kurwara omoke urinde aikira aike onchi lichimbo chiri cyayo kusisitiri cyayo aiwaje batabanga mwana onatimu majiga umwali muncho mwana ninje namukiniri bakaikiriga mwana onetanye kuibakaramu lakini watebi unga oibina mwana ende skulu nonyanga orienge kwandika kanisa aikali achionje asine to mwana oyo kiga ikirenka uramurigire umwana ukanya kumusoma ngoranga chimbo cya njera kwa kamutumire oirana rero takiri gutebana okumutumetinga kali kwa kamutumire kwa kutuma pose Mariam kamutumetinga oirana asichinsa iko watebanga na atwereira matensa alime kwanyora ngominyo kira matali atarali actually lakini asingi nchaso ile secondary abona nyorenga otwarira basani aiga no takiri kwara murigiringa roche yenko mutuma aka roche ga chichiteke ko ono chekiri chitaika emerongevere gitatu tonkira kala koraga amo cha kubolia mabori kigima endeko kinga omwana oyo enjera muroche ngagonjuri nabo konyoranga nonya amariko mbali bakwelika rero ikininki eko konya kwelika cyoma cyanga kobeka asikuta kiro uri elie bintu bike omwana oyo elinde obeko kwene kinga kwabere bakoranga obeire kare enjira erindo asibo iko teknolojia nere yakire ase school ase ndochenga era chikokonya anene mona teknolojia nero yakero mwana achirenka ekerago chikoirana school bakora abeka ebyara byabo elinde kwene kinga igento kyakoro kinga getumiro mwibuli emessaging omwana oyo so ile school abigera ki school nga osoire chinga kige chinga kide nkate ko ya teknolojia ne wenda teri giriwe elinde kwene kinga ekero mwibuli kero mwana arule school mwibuli kumanyigwara omete bono iga actually ngaite ngaba iboli kero mwana gocha goseriri after yabererange ngaite chi school ngotomachire a message cyabatenga ankyo chinsa ibere chamambia ngoigorera tora abana igo moiboli oba aware ekyagera omete twanyatanga abana babeira bakora sana na bako ego after mubono iga okole wiki omaya chakoira nanga igo nere buya aborke kurogare chi school bamanya baiboli babo na kiba igorera abana bontima itikuruga igabononka ekero moiboli abwatukira umwana wayenga rero ne school agochitimeti na kiabaye aba oroke bagokora bamanyenga umwana bonongo charerere school abo no tende tugwende takoranga twabiri ibinde bino kunyagonjuri tobe tukumanyia abayiboli aba nonyanga ne gwenerete nga no ino muiboli oyo nyengenjira nera ara kwane ne school totebenga kire kirasi nkebwate mundo kukunga a class representative oyo wakerwesi meta nga umwana one oyikire basi soma Kisii school na mubwatokire chinza 12 cia mapi chinza 2 cia mapi ase go inkagereta ikesangapi sa 11 atarigeti twanyoranga ama umwana obuli ngaikwa mwekwale ngate akinde ndo okolendo umwana negento gyokubwaterana gatia borokia abayiboli nabo igono no mu chief card umwana abana bate boriga nagwenda tane kinga oyirige tambuke actually wisa korigereri nonya se stage ya matatu gaiga se Kisii county ngagetenga bono igabuna chi after mchacha kire mbaete first priority aborokigwa ekerogo ikagari ngaye no mwanafunzi ete kwenda gose Nairobi actually bakurigiye gari ya mubaba beka bwango baba seli abana ku stage ikegera mbachite bakanyoranga abana bange bakwikagari stage baenda chicho chiri cya kancho gari bachenji chiyanga actually bono baba raia igo at least na barabumba bwateranete gari ya soko ene kyanga abana kero bayikiranire gari ngo ikirana barenga kendabo sebo iko Maangi na bete kako bali tukoligoro so beto koranga nigo abara ikorua Gusii nene mono obare ase county ya Nairobi babete bago mochia omo senator onyunka na boigo omurai gose omo chief officer boko chenu ase county ya Nairobi Geoffrey
sinya ase babere bakorokana ngano bagoteba ng'ana wabarai babagusi ase korinde babere bateba ng'a ase nsemo yabo mbabwate ebirengererio etobote nguturarango oroboti orunga kirwabete korwase county ya Nairobi anene mono igoro yoburai womugusi ase county ya Nairobi nguturarango nararia ya abete litkoligoro anene mono yoro kumusana no kukwabere bakorokana egati ya barai ebiongozi mbiro biarure Gusii bachire Nairobi kuburukania Bagusii tigago tobo soku buno mo Gusii tware stand buno mo Gusii Senator Onyonka yene senior politically it is a high time ototebin kiombe kiore nore ODM ose nore UDA Nyarangi Nafta Lobocha no mongi nagete korugari kajiado Chief Officer Mosiria omongi no yore kajiado moimo kiayo morike gabwe ofisi yago lakini siasa yoko burukania bangi na tingwa chabuno mongi no Nairobi igombo besana gocha kuburukania mo Gusii bono igabune nyomba yo mo Gusii totagete totuare biruge binge 2027 toka netito tuare birogo 12 byobo misiye bitatu byobo bunge eke mogia kwamboka gia county kwa hivyo siasa ya kurugusigo cha Nairobi ga gotoburukani motigane kabisa Mosiria tigana n'abagusia bakare kurugusi bagocha go mislead Mosiria ngo sirio regasi yagonje kwamboka timbo atikende ngo siri naende ririo go sari n'abagusi bagocha gokoraki so korega siago don't be misled, play your part kwambuka Mancho Murgeria Yunarabete Kurwase County ya Nairobi Tuaro Chio Kabeire Omo Senator Mokoro Beatrice Kombuka Gako Bagabwe Sokia na Boigo Kwanira Amangana Agenretime County ya Nairobi ase bakomuchia Omo Bisa Obobo Chenu ase County yu Geoffrey Mosiria ase Okoburukania Egesaku Kyomo Gusii Fridah ni matenga kwa wero kubwatia oroboti na mangana agenrete ya Nairobi ana igoro ya siasa astrochinga mbare wote banga ni ntutora barai mbare bako bamochi go kusana kwa biro korana inkora go kwanira igoro ingane ya igoro ya siasa chyomo Gusii ibali totore tamo kolende bali totore tamo mbare bako kusana inkora go kwanira igoro ya siasa sigenda teme Nairobi actually omo Gusii no muntu mongaini abagusii barorire nga babere bagutigara magega sense moya magenderero nakikiagere baimukire getambukiro nga tigatoreta namo intubuno omo Gusii tubugatirane nabo igotoirania magenderaya ochiase county ya Kisii oseka asorogongo rwa Gusii lakini kolende barabuga banyene mbara babakuigwana kero mondate tegotebanga nincho monogeri bomo Gusii mbara igwana mbara ikaransa batwalege ikarokia bene bakwanire nga ningotogo chora abekago totenenera oroche bano bangere kortana magena gare senaro sina igwete bagotebia omo bisabo bachanu galinga tigeti yemerimo amwe nga siasa akokora gusiniga sie serikali agokora igo omo Gusii egento ndatebe kubwatikana ningane yo abagusii onye mwairure gochamo twaro koigwana bono mogochakana inde korutana magena inumweka abagusii gali omaete gokorokia embuembe ebichembe gali se county ya Nairobi no nebisa kwebibinde kero bikoligerere bigoteba nga abagusii abangi batakuigwanira nganjite kwansegesa kukio moikoyo actually moikoyo kerare asegete ne banga nemirimo ukorigi okora igunga bagukwana ngakora torendera marieta naroro bakoratuka igo omo Gusii na inuni go mobwenete mukige tambukero motware obwanchani morokani obwanchani timeti ningi mukorwanira abagusii asaba Gusii tangwe moko twara na neli bagali ko sagale se serikali mwateba nga yaya turwanire na intubuno omo Gusii to so asensemeli asengencho nindo chinga bonzi ni babwate kerenga yokone kinga ngosira baro omo Gusii na boyo kone kinga ngora baro omo Gusii ketanya lekana abache amo elinde kone kinga intu na Bagusii ngosira na tori kiagera ndo chinga no ene nabaraya bako babako swanga atenga Senator Onyonka chora na serikali ore chora no mosirero monyene serikali ga serikali ya county ya Nairobi kaitenga omo governor we county ya Nairobi no UDA katina kiokoranga bakumuchia omo senator we county ya Kisii nga obere gago tachinsemo ibere digare sema ya ODM na Geoffrey Mosiria we goni gare ensema ya UDM asikolende
ndo tinga egento kingenjo kuna kwa ikire gotebanga tikaba bakugwatira nikiagera egoro tukurigire no engusiga iyo siasa ekichuko musana na cyabere chikwe igeria epara eyeri ensemo ya migori rongo yani ya rongo Kisii epare ekubwata ni boy Nyamata epare yo nyendia bara ya babati bayikaransanse bayibwana nikigima mbabwate chinguru cyo kone kinga no muri bwense bamotebiringa mirobiri neri hamagenda tutaita chipare mi Gusii ate na kingo teberanga nego ndretenga ikire bono igase abara ito ko bikachi tofauti chito ensemo to ene kinga tonyora magendo kiwe ka 2024 2025 ekero to ringa obochori obirange to mane wesoki mate Fridah kandi yenteke chinga chito ekera abageni bago chabacha kendo yete kyangoki ni ringa enchira abantu bako bisa chito ko bako no mumbo maneteri tukoligo ninyo letenga noena umungna naro gotale umugaka kurara chikoni umugaka kurara nyombe nene mungnora jikoni lakini kero babwate kegeni ekemo ni gona ruchinga abago keranete kigima baga chamo korkinga ntu na bamotori ekera abageni bagenda asene bwana tonyo no ni analogy ngabune yo nyanga okumusana koro asibisa kubinde no ene muri bwensa ko totale to koro kitukodo kito twabeke ensemo no ene kaza tamagendo to endamo ekero twabere to konyo ekero chinga kichese chiko chogoika ni madiro mondo na bekero kia nabono tukwira na siasa ndendo lenga umurai umugusi obera konyora ogosirwa neserikali aikero koligereria job nga umuchando monene ne kiama actually taringa naba gusito bwato umuchando ne kiama igumugusi abone tamanye nga ekiama ekiare gokonya oyo ri kurigie Kerubo anyore Kerubo keri bono bochori mbwerete ayo wetha gwachori tugwetire kiama ya ODM UPA gose UDA ngwa igite ko bomorai igotiga na mangana yebiama bono manyanga ino morai obonete koleta magenderero asoro gongorwa Gusii igotiga tigana ebiama mbi bachanda mono ekero kurigeria nga no ekere omorai bwense naroche asigati yabamenye kura sensemeli ya gesusu bako mochanga no nyumorai bwense okolite tare ya bene gucha ase county ya Kisii mbararora magenderero actually bintu biri abetega korie ira mbira ababigo ikirana asiki ondita yo gosuguma morai bwense go chigoro gali amataina naki ebintu biri bona gwata tebetinaki omochando obo monene ngano kongusana nanga ninche simba ya Gusii ninche igabara ibabisi chinero roro simba lero roro neke moningera roro chinyororo manjuri oguna kwa kale to kobrukana sorogongorwa Gusii igabara ikora sorogongorwa Gusii no kobori omobere mokoborwa abwatira nango torore amagendero na internet to gochakokeranga ekero mwarura bisto tebenga ka kyumurai yoriere actually na toletere tekeneke asorogongorwa Gusii asitubonete kwesomia agendrete ase serikali nene umurai bwense Dr. William Ruto na boigo umurai bwekya kia Azimio babiri bakorora kana bare amo asobe tokoranga ambachi ete mbaka nonya ensemo ya Buganda Ruto Raila na Museveni bari amo ingana boigo twaro chigoro umurai boigo mu Azimio Raila Odinga abetega kumira na no muwaziri tinenete amangana agenda aishe chumo bakaba usanga amo go umurai bwense nabete otarara kumabe nari yabete kumabe ekero koligereria egeikaro kia bene ase okoleta abonjile na boigo ababwatani bali babwenete bagache enibo yabo asense ya Kenya mbabete bakumira na ase county ya Homa Bay ase babete bakoragwa no mugavana we county yo Gladys Wanga ekero koligereria ngani gototaite gukinia ebirengo byo bonjile asense ya Kenya na boigo ko bali bagalia bene gokora obonjile wabekero kurigereria aruchenga omugavana we county ya Gladys Wanga nabetega kobolie serikali nga koenekya nga county ya Homa Bay at least na parabo national celebrations gosogo chengera kubo koleri asense meli ya serikali anenekero kurigereria matukaya iga yechi holiday abega koirwa ase county ya Homa Bay korendo moraibinse nabetega koenekya nga omwaka wechiribubere emeronge bere na isano mbachikoira omorobelio yo mugose holiday yemo ase county ya Homa Bay boigo anacho moraibwense nabeteka gukwanira amangana anemono ase biche itwaroche ababete bagwa kwa no moraibekya magya ODM Raila Odinga na boigo ase omuraibwense ya Uganda Yoweri Museveni akabaka gukwana takwane ti direct rende lakini nabeteka gukwana nga
Awana esense ya Kenya yaberekego ikantoli kurigerelinga ekiama ng'olio kwamiriria serikali egento toganitie no kubwatirana nabo igokwene kyanga abakenya bonsi nabamo mwanchi murigereria ntete toraso sense meli ya kabere ya studio turarigereria nara yabeteka gokorekana asichinse mochiria. And I am looking forward next year, God willing, when we come here for the celebrations that Wanga has asked for the for the Madaraka or Mashujaa celebrations that we come here. I will be coming here to see the ICT hubs that will have been built by our members of parliament. And I want to confirm to the people of Homa Bay County, as I do for every other ward in the Republic of Kenya, that as the members of parliament build the ICT wards, we are going to deploy internet, we are going to have gadgets, we are going to have computers, and we are going to have teachers to teach these young people, because it is our plan to make sure that we have at least 500,000 young people working on our digital jobs platform by the end of next year. Nyinyi mnanielewa watu wa Homa Bay? Na mimi nashukuru kwa sababu wabunge wetu wako hapa. Unajua nimekuja Homa Bay mara nyingi, lakini wamekuwa wakinihepa. Lakini leo nimewapata. Si ndio? Na nilikuwa nashangaa sasa hii Homa Bay, mimi nimekuja tukafanya mambo ya soko hapa. Mimi nikakuja tena, nikakuja mambo ya paya, nikawaambia tutajenga paya. Nikakuja nikawaambia tutajenga fish market. Si ni kweli? Nikakuja nikawaambia tutafanya affordable housing. Na hiyo mambo yote inaendelea ama iendelee? Ilikuwa ni story ama ni ukweli? Si mambo iko hapa inaendelea? Yule mwenye macho ambiwi tazama ama namna gani? So mimi nataka niwaulize viongozi wetu. Nafasi ya siasa tulikamilisha. Nafasi iliyoko sasa ni sisi kama viongozi tuungane, tushirikiane, ndio tufanye kazi ile tuliwaahidi hawa wananchi. Mwanchi murigereria ayonaria abeteka gokorekana asense meri ya Homa Bay kerondo chenga kerogera iku mwaka bwechiri bubere 2025 Mashujaa Day nebeke gochengerwa asense meri kubwatikana nebicheri timeti engane yemo eri yora tebe kubwatikana nebicheri abetege korokana yo muraiwense nabo igo muraibekia ya ODM. Ime siasa ntogwati busani na boigo umubisa obutambe obutambe tayo na mubisa obutambe tayo ni abari bako babakurwanira senye tubagwate ebirenga abarigiti goikirani kolende kero babiri bagoikirania oyo utayigoikirania oambirio yo lakini yikirana astinga kibako mina na bamina baikengori babona ikina kikwata tinje na gegena tayo Kenya wala takanyorete kinakwa kirnako ire to programa ngana bete as ensemo yebicheli murai wense naboiko murai wobo mubwa Azimio Raila Odinga egale se bicheli nchege ntonda tebenga usieke siasa kwaro yani twararire Raila matuka mange gakwamiriria serikali gagoteba ngaru tutaisaini lakini wona iga si who are together siasa tuikoebeka ase koro kuebeka ase ama okay ni metembaroro babere bakubwatia omorobelio Ensakia bono mambia babere bagotuma ujumbe yabo atoigoranga sense mo bali babere bakubwatia team following bono mambia ndo chenga kefa bin kifruso na kota kuruchinse mo tiri chakure so north stotoi no inde ime botambe mbaka omwelio ndo Edwin Motagaro Brown Ontari. Good morning your estate Nyamira, the capital city of Nyamira, tuned in. The world is happy to hear you. Mesha Kochengi Kurua Gesore Township Ward West Mugrango Nyamira County, tuned in. Bismarck Mukwa, a protector. Bismarck Kurua Kisii Getembe Nubia. Niko ndani na my beloved wife na my son Eugene and my daddy and my family.
family members. Aha, mbia mono sana asibali bagendete kubwatia omorobelio b'Ensakia bono mambia sensemeli ya Facebook gwetera Ndizi TV News Digital kerondo chenga Enoch Mochere agotebanga good morning watching live from Isebania border bwakire wiya nyasayo konyere na rili tukolinde koganelia wanafunzi wote wa Border Hill Academy asubuhi njema tia bidii atamkiwa halftime agotosomera asekebungo agosekorase buko ya Proverbs chapter 23 verse 13 agatebanga yechere parents ekera bana baito bale ase omutimo komokega kibasomere pia siezi sahau mamo minto Batsheba kwamboka ole biombe mwanyabando atware emambingia igatebiringa abaiboli ekera bana baraso omutimo ko basomere ekebunge kijya Proverbs chapter 23 verse 13 Bismarck mokwa ndo chagatebanga noale abwateti omorobelio ekera gatebanga noale na my beloved wife Sharon na my son Eugene na my daddy na my family members mbia mono sana Mesha Kochieng kurwa sensemeri ya Gesore township agatebanga noale ime yomorobelio muna bangi bandeza to gwata somorobelio bw'Ensakia sawa binga mwanchu murigelo Ndizi TV to basa kwa chini ya maji binga Uganda to gwati kurwa mwanchu muresanga na incho soyo omoso ibabe nabo yigo ntugwate asensemo ya share asensemo ye morobelio roche asensemo ya Facebook Ndizi TV News Digital to gwate nsemeli kirenga anja rika sanga no yomo ende sanga kegima sanga abuna eri kulikanga share sanga kegima abukugwata gali o share kubeka page yao ekito betoka tengera nabantu abange Ndizi TV olabanga ogwansu no bonge bole ase Ensakia to so abieka so yomo so ibabere so ibatato ende betoko banga twabeliwa elimo abetoko kina asenjira erengi ya kegima simwanche muri Ndizi TV nabo iko nabo kwenda tugwata sensema YouTube Ndizi TV News nabo iko wetera ase namba ito 0792192334 0792192834 indo bego sangana into kerengere kiao kiabene sebuna botambe ntunde yakabere igotoko batoko so ase ensemo ya magazeti ase totaka ndo mutimoko kumanyinga njebuna job Maangi niko nabe kumamanya naralia ya airogolito ase egazeti ya The Standard na ncheni mbegi ngomolikera alieirogolito ase egazeti ya Daily Nation ase to basa kosuka ase ngenjo ase kaketerege tambi kwena tore na magazeti tobeto kumanyia naralia ya aire obolito ase amagazeti yeli tuko lya lero Ndizi TV ubwansu bw'Gusii. Ndizi TV ubwansu bw'Gusii nigo bono yakiro nikirundekerene nego kurondera chibiche chinkia nabo igo chinkeno nukukigima nabo gotonyora asorogonko bw'Gusii neji county chito etanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nichisemo chinde chinyinge nigo gotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo ontore ilio yao igo iko yenyore Ndizi TV nigo turi nikirenga ikigo korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu bw'Gusii. ngaki obogima bwabete maega y'omong'ina oyo gokonyora ngaki obogima bwabete ngaki obogima bwabete obubi sana kana nasokire namenyira Nyamira ase eng'encho ya obokorerwa ering'ana ria Nyasaye na emeremo engokwana ng'oti gokwana bosio nero nagonyora ninye chagete tore nero booneka bete tukairana naende siro kairana siro naende gachiko koirana baka eseito geta rinkamenya obogima buri naende obokoro naende ngachiko chaka buya boonekero nachitangare gotera gochanga igwo okorera ng'aya omwana oyera nonye naitete ekero agotoka
ndio ndinde tenga isiku nkarira marika sana katebunya sainga amaruaya na nyutare imya na aliko yo mweri na aliko iguri kumenya sawo iguri una bana karako noranga abaraya baita bange bako babarebi batinda nende babuguri abana bari batabuhatigasi nende babatindi babatengia babaira so gutukurama abantu aseme kutano gusama tanga ngona aliko bakani ngaki ukuruno gusira Omurigereria bwa television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubuncholia bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio wikere abarigereria kuruchi county sana na ibire echuchira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira ase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe omwana wembe bagatebi omwana bwenguko ngaye omwana wembe bakaboli omwana Chingekero shomo Gusii Nyangweso ni ngenda tingo koya Nyangweso na koire ritime kora nyore ngabi oretera abantu simanya gitinge tuabeta wanjirerio nanjire Keraritu kori Alamisi enseye monenusu ya Maragoba ekineki ngekero cy'omugusi tukuna gukwanira entekenene no kuinyorania igwa azitayo nobori ore na mukaye oranyora mangana manzu budaya goika abantu baitu bamanyena n'abagusi bare abantu basomibwe batware kisemi kinyinge lakini mbabwati insoni unato kuna okwerega obunobukano obukano bungwa gatumekire engagi kinyani cyareko jajiye baba jajiye timoni jo magazine beni na igule beni morogoba maokoro nsara maya patina baguboreba engenchende omuntu ureko bana abantu abangai naenda banne iga bare ko mwachinga njo ne chumbu cyo komenya asenga kiriaro nenga kiego chigocha kila rituko lia aramisi wanzire nsemo nenusu mpaka ase umuroberiyo yokwera Numwiroroye rituko ria Ijuma chinsa isano ne moche mugaso nasiko gichana Omukunguzyo mazyo myaka yako manya barweiro semo mwana Okunguzyo mazyo myaka yako manya barweiro omwana wembe bakaboli omwana wenguko ngaye Obolemi nobonda n'umurubiryo bw'ogwesemya nakwimanya iguru y'obolemi bw'ekerero asa abalemi bonsi imeyaliro balia Gusii nabeire ngo batebya nga obolemi nobonda naboigo obolemi nesiro nabeire ngo gotalia imeyaliro balia Gusii tumera n'abalemi ao asto gusangana gukwana mange obonda bwensi ya Kenya nigo bokorwa ase ebimeri ao gatie ebimeri ebyonekawa echae gatie ebinde binge imanye obolemi bwa mugondo obotugi bwetugo na teknolojia yekerero y'abalemi bande bagendrete gutumika na kubaletera ligesa linene na Mildred Momanyi igombwatie imeyo moroberi bw'obolemi nobonda oyogo kira butambiri tukolia maine ense mone nusugo ikachinsa ibere cha magoroba ndocho okaletera amangana mange igoro y'obolemi nande nigongo gotebya nga teka na irio tware obolemi obonene elindo onyara kubaga gukora obolemi nabo gutwara ikiginge gesinini kurinde okoro obolemi bosomete nando nyogotete endagere yetio kebuya elinde linayo igwe obote bwokoyeria endagere yo niganeti egetunguo kore para igochigwerete nganyare boyekire chinsaga obolemi nobonda Jumanne chinsa ibere cha butuko no moiroroye ritukuria Jumatano chinsa isano ne moche mugaso na Mildred Momanyi naro producer yane mbwati to ande bakasomole mimbo boli na ki akora mabera yanyara ko baga gwansaiga
laboratory ya Dynapath nigebwate ebirenko byeigoro byobokoreri bokorenka marwaire bagotumia teknoloji yekerero n'ekimashini cyekerero gwetera sobokoreri bwabo buya nigo bancheire nekiumbe gya Kenya Medical Laboratory Tech and Technologist Board iliyokurwa bokoreri obwo sangu tangu kuna unarega kama elaptech Dynapath Laboratories itari itumu ya torito kulida marwiri na malaria kulitore sukari tupima blood pressure kupima kidneys kupima liver function test zonse laboratory nkuru barobokoreri buna microbiology, clinical chemistry, hematology, cancer screening, histopathology nabo igokorenka amarwiri buna HIV, brucellosis gose oburwiri bw'amabere, arthritis na yanda mange boigon korenka bare omubere bwensi asa marwiri buna prostate cancer asa mange batalire imeyo muchobosongo asa magacho asansora complex center of Capital Roundabout angena National Bank kusoba kiresimi. Najali afya yako, usigoje kuungua ndiposa tutembelee. Dynapath Laboratories, A legacy of excellence. esukuru y'okwegerya oburundia bw'ekigali ya Rocky Driving School nige gukomanya buna mpabwatu bukoreri obya ase ebirengo ao by'oburundia bw'ekigali nabo kwegera ekerengo gya A2 B1 B automatic B professional C light track D1 echuchire PSV oburundia bw'ekimatatu kya 14 seater D2 PSV oburundia bw'ekibus CE heavy trucks F PWD cy'abantu bali n'oburema bwigomba bwate short courses cya BCD na B executive obuye bw'okwigira na Rocky Driving School mbulya buna ebirasi byabo nigo biri flexible chingakichere cyonsi urataka rituko nigo bagosomya omwaka omugima aborokia babo nigo banjire n'ikiumbe kiriya gikurira y'obusera bw'oburunde bw'ekigali gya NTSA bwigo nkwigirure asense mu yemesa basic mechanics basic first aid na yanda mange batalire imeyo rugonguru Gusii asebali imeyo muchukisi ase nyumba ya Market Plaza irange na Uhuru Plaza chinsage chinde nigo chire ase meche ya Nyakoe ensemo ya Kioge Junction na boigo asumuchu Kilgoris mbabo ati special offer bono asebali bakolire ekerasi gya form 4 mwake simi omu manager Rocky Driving School. Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Mwanchumurelia on Ndizi TV na kwali nirivene asentunda yende entunda akabere ime yomoroberi Ensakia astoko murekera ayaire obolito ase amagazeti aito ase nkoba buna botambi ko manyinari yagendrate ase egazeti ya The Standard. Keronche ngo murekera egazeti ya Daily Nation. Ase kolinde totaranda somotimoko na bweketoro somotimoko abali Ndizi TV mbanda toto bwati na bwego usangane nche birengereri byabo ase mbanda toto bwati ya ndoche Josh Ondimu kuruwage tare girls watching Ensakia live Jumatano ndoche Kennedy Gisemba uteba good morning Job Fridah and Sarah say hello to all esteemed viewers wherever they are boka habari wa Ndizi TV mwabiri moko kwani bwana mo director ito Kennedy Gisemba umoshabiki enawe mokuruwa se chinse cyangumbu na chinse cya Michael tebanga boka bwateke bagono nyembure atule imatinga nende tukunya ukanyeka boka genda asike bagondo che Jared Oyuge kote bakuru Nyankorogo
Kurunyankoro imeyomoroberio ubwo bwakire Damaris Okari atema good morning Job and Fridah Voigondoche Ocharo William good morning, this is the day that the Lord has made. From Sensi Kisii locked in. Fridah antamanye kurwa sensemo ya unaraya bakateba. Ndochenga sensemo yane ase Facebook page yane ya Feriza Keri ndochenga siase bwate tensegali. Oja mashabiki akale korutera na chinsa segali kera ndochenga Vitali Sanyonya kobolinga we amae ebiche ya Raila na Boigomo Raiwense William Ruto gende takole taliberera kabisa. Juvenalis Machogwa gatebanga Raila anatosha hiyo cheo. Eno kumakori gatebanga single room siasa tobeke ngoro ime. Dennis Sombati gatebanga long time friends, people should note that wanasiasa ni kama shetani. Prince L Dalton gatebanga siasa si kitu ya roho ya mapua tu, you can breathe out anyway. Yoveri Kagari Elizabeth Kerubo gatebanga wanasiasa ni kama shetani. Chris Eli gatebanga acha baba mwambie apunguze ushuru. Bwaza gatebanga inabidi tu. Kerondo chenga bagende tako kote gukwanire bicheri ya Raila Odinga na Boigo Omorai Wense Dr. William Ruto batebanga egenteke na batanga siasa usieke kwa roho. Siasa unatoka bino. Ama gome ko ha. Kwa breathe out. Okweba ase entamanga entertainment say to Kenya sebe ko kunire botambe bituko rya matano n'ibituko rya kisemi na mono go bituko rya turati kumurikira amangana yo mutimoko omokestra tiko sanga naba abarayikorwa se kyombe kyaboro kigwa ama anene mono bare ase chisukuru gekorokunga Kenya Student Christian Fellowship anene mono gekurigereria enjira abana bawokina ase ensemo yakemuika bakorwa abosemi bwabo gocha ase aborokia aborokibona boyiko abayibule storaje osanganere Geoffrey Okeno oyore omorai weki ekiombe kya KSF ime yorogongo rwagusi na boyiko aturabito gusangana sospita osimu oyoro munyakirogo wekiombe kyo yekumulekera anene mono igoro yokugania kwaba abana abayibuli abalimu anene mwasi skuru abakonekinga babere bakorwa obosemi bwabo na boyiko kurwa amarandia ase kuba kinikimo ikasi skuru asabara bausangana into chinchira abana barabe bakorendwa ngakeye yeruza seigo seto korense me magazeti nyoranga ntobwate abageni astorati gosanga asensemo ekisemi asubono torabe tukuskabosyo wika ase ensemo ya magazeti renga nararia ya aire obolito ase magazeti ase bwana batabinga nigo nabinkomolekera egazeti ya The Standard yeri tukolia rero litukolie tikigatatu ime yomotienyi tikigatatu ime wikeye omotienyi okabendo tinga ngochiore ko ase ndo tinga lingana limwamu ase egazeti ya The Standard yotanga Ruto and Raila power plan nigo ego kwanera anene mono igoro yenchira Raila na Ruto babiri bakorokana ababete bakorokana amo ase boigo Museveni akorokana ase bichi koroche ase ebiche yo nigo toroche omwaziri Aisha Jumwa kale amo na Raila Odinga nigati yabarai ase babete bakwanera anene mono igoro yorobo tirokone kinga ntobwate obwasi kuna boigo amabagankwena nware gotia sensemo yabasacha na boigo gotia se abakungu asenchera iyo bwasyo ku onde ataligotiwa isiko aseboigo ebichere korunse ndoroche omurai wense Dr. William Ruto ase okoboko kwa wokobe kwengazeti kagotara ase Raila bekere gati na boigo Museveni kare ase okoboko uwokolyo ase ensinyo abwate enyimbo yaye boigo abegete yanga yaye endabuna boigo ego pieli yaye ya Museveni asodoro chenga engana boigo ebeirege kobekwa ase amaliko ase bekire ase amaliko amarabu agatwa ne erangi embali yotebanga enchera Ruto nigo nabe tinko watebinga ase chikurechi ondete yogo chikoba oyogo chia kobanga nero uwa nigo twensi na baginko nekinga kiro monto taligo tigwa isiko ase boigo toro chenga nigo ase page
ntangani y'igazeti ya The Standard turochenga nigo egukwanira igoro yekyombekeria egekumorekera enchira emeshara ekobego kubagwa sechinsemo gegotebekananga nigo kyaberege konyora ogwakwa ase ekina igoro yechikachi kwena nogochi ase abajaja nabo igotorochenga nigo ase ensemo ya kabere torochenga nigo county ya Homa Bay agenrete kwaligania omoroberio bose omosangerekano obwo bonchereria astoroche boigo Kipchoge ke ino as okoboko kwa wokolio enzinyo igoralia ngenelie The Standard oyo Kipchoge ke ino oyo bono iga olinogo semelianga na chikonyora okobwa ase chimbero chirachikoba ase ensemo bose ense ya Japan ase egazeti y'entangani boigontoroche ebicha y'omwaziri w'ekisemia Ezekiel Machogu hega okwanira engazeti y'okumulekera anene mono igoro yekyombe ya concepts yekwanekinga kyaberege gosoya abana koruase chiskuru che secondary bali babira otabuke biya chiskuru che secondary bakora matemu abo agredi ye class isano na ikomina ibere for form 4 babere baso secondary hebona iganigo kere ase akongu yemaiga yebirero koruase abaiboli na boigo koruase ensemo ya abana ansebe gotorochenga nigo babere bakora kananga babere bakonyorobo kumwase ngenjo nigo banyorenga babere bawakana chibesa kabere engana uchiase ensemo riyo gwa apply courses au asekolende system itara bagakora emeroberio unebwena Timothy Fridah asensemo ya Nation epeji ntangani nara ya egazeti ya Daily Nation ne mulikerete amangana kolengana no muliki we gazeti yo kerongoligeryanga ase peji ntangani nigo bamulikerete engana yechiseme ekera bamulikerete nga na kibono abaiboli babeire bakorusya abana babakoro ase chiskuru cy'abantu nyene nabayigo ko bayirago ika ase chiskuru cye serikali Manchi muligeria karangoligeria peje y'entangani nige mulikerete eskuru ya serikali ya Bungoma eyabere agekoegwa aborokigwa chimisato ase kochaka omutenyi omutangani wo mwako yo igago ikirabona iga karangoligeria mulikibwe gazeti yonigo ayenikire bunanga akobwatikana no gokonga go uchumi ekyo ngati kyabirige koirera abayiboli kunganya abana babakorwa ase chiskuru cy'abantu nyene go se private school oika ase chiskuru chiri serikali kulendo mochando nigo berego koenekigwa kubwatikana nga chiskuru che serikali nchibwate mechando anemona ase batabwate aborokia baisaine nabayiga sensemo yebire asigo manchumuliria engane yonto chikoba toko yemulikira asobo ime ase peji ya gatano na kabere boigo manchumuliria ase peji yentangane nigo mulikibwe gazeti yo amulikiretenga na kibono Raila umurabiki amagia ODM Raila Odinga na boigo muraibiense Dr. William Ruto babeire bona basani ekera mulikiretenga nigo bakagetenga nego chigoikirania endoto ya Raila Odinga yokoba umunyakirogo asensemeri ya African Union go sechi chinsechi obomo bwa Africa kolende babere bakoenekyanga igamba ngana na rororo ekerwa mulikiretenga Raila Odinga berega komochia anene botambe serikali berega kwamerelie serikali bakobolia mabolinga na kianya alikanete ninge go se babera abo baro berete go manchumurieli anto chikuligelie ngane yo asobo ime ekerturabe to kumulikira EPG akane na boigo EP ya gatano chinga kecho boigo nindo cyo muri kibwe gazeti amulikerete nga kibono musubati oyomo aserieta Nelly Kosgei oyo betega korwa emeremo ense ya monenusia marago bagoika asenkaya ya sensemeria mirela ense moya naivasha kera betega ko wose abaibi bakababa gosaga na enkaya ye abo babete babegete chimaski asobo sibwabo barenge batano na boigo bakaba
baba kolinda agera bagawute bintu byabo isiko gabu nabo igokogenda nenibo ya yego manchu muriendo chikumurikira engane yo ACPG ya gatatu boigo ACPG yo entangani umuriki gazeti yo niga murikirete nga kibono bokurumi bagendete ko iremeri Sechi County ase abakora imirimo be county bagendete ko ya Kibesa korwa ase county gondo chikumurikira ase ngane yo asobo ime ekertora beto koigora page yo moelio ye gazeti ya Daily Nation go manchu muri ya page entangani yo naro muri kibwe gazeti yo aetobolito ase page yo asebono turatiko swa asobo ime ye gazeti ya The Standard tukomanya nararia ya amurekerire turatiko skabosi wika ase page ya kabere ase gukwanira igoro yobororo obonene nabakungu aboro kigwa bandra tegwetira anena mono ekero bakoba bakwirikia ase ensemelia yechi university na wechi colleges ase ensemo ya Bible na bwiga barke babere wetira chinga kichingo mwekero bakoba bagwa apply use bakwirikia ase chikosi au yemaega yomtandao oria bokyombe gyokubalijya okosipsi kotakora emirimo buna abwenderete engana abeirege kwiranga asingenchi yokonyorwa none ti message siri chigotomwa engana abeirege kwiranga no na Bible bande asingenchi bakoba bakorosa kuganya bakonyoranga nigo bagwa kana Kibesa kabere nige gocha maega nonyanga omurai bose omwaziri gwechisemi Ezekiel Machogo korwa ogochika buna nebwenderete buna kyombe kelege ko bigego okora ebintu asentira yokone kinga babekemerobeli yokone kinga aboro kigwa nkonyo rabali kinga kichinyororo ase okwerikia ase chi university nengana eganda tukoleto botante masikolezo wato kosemelinga etambukirenge chikoirwa ase obwango elinde kwene kinga aboro kiwa bagwa plastic ose singa au ngonyara batinga kinyororo anene mono ekero bakoba bakwiriga to guskabosyo wika ase page ya gatatu ni engana erengete engana yogo wichania yemaga yabantu goika kimya ibere koba bawusiria amagimabo ase omochenyi ime yemechenyi emeke yabeire egegwe tani gotoroche ase page ya The Standard turochenga nelidi koline nelidi kirenga Samburu Lives Matter and banditry nensemo yabamenyi kurwase county ya Samburu abete bagwe Sokia Kigima nakogenda mbaka ase abisi chomo county commissioner asensemo ya Maralal bakwe murunganeria nkolinga okoborwa koborendi ase county eyo ya Samburu asibona babirosa ba serikali gosona nagati elinde kwene kinga inganeye yo koborendi ase county eyo ya Samburu na county chiyoncho kana ine nkobe egego siriwa toske bosyo oika ase page ya gatatu page ya kane ngosaba kwabirwa sokuburukana kwa magazeti page ya kane tabanga Raila lingabe tekako baga kwaliga nibwa na Raila ase ngana emolekire koba nugo kwanania asomo nawe Kenya molero ekorukwa handshake niko turochi asebityeyo omurai wense Dr. William Ruto kabwate nyimbo omurai uwo mugwazi miliyonero legati kabugoletinere enyimbo naboyigo omurai wense ya Buganda Yoweri Museveni kare ase ebichi yasekuruma yatoroje chiombe chibwata magunjara matambe amanene kegima Buganda una abateti goro nigo babwata chiombe chibwata amagunjara amatambe kegima ase kolende bono maiga yukomerana no morai wense Dr. William Ruto twabetokoranga Raila Odinga nigabete gagotarira ase ensemo ya Homa Bay county rorekaine una norogongo rumurai wobomo wa Azimio la Umoja Raila Odinga ase abete gago itaberanwa nabo igochengerwa nabamenyi bensemo ya Homa Bay ase Ruto nera batakurubirengere byaye kucyasi abamenyi bensemo eyo engana yabirige ko red abantu abanga babeba okumyanga
nga nararia ya agenrete ase koriende no nyanyigo umure wense boigo abetega kurwa eira kone kinga obeire egagosira orogongo rwa Nyanza ase boigo egaziti gukwanera igoro yengana babete bagusanga na Museveni anene mono igoro yukunsana kwa bero kogendera anene mono igoro ya mabuta ime yensemo eyo ya egati county ya Kenya na boigo ense ya Buganda ase boigo tosko bosio goika page ya gatano na limo abateranga enchera siasa cha Mount Kenya tira bechigoncheria maiga ya Raila konyora Kerubo kya AU nigo egatia barabande tukuru berengali byabo anene mono igoro yenchera siasa cha Mount Kenya tira chigoncheria maiga ya Raila konyora Kerubo nigo toroche ACPG itorochenga nigo tomoroche Raila Odinga na boigo yokabeire omorai omokoro wense ya Nigeria Olusegun Obasanjo kare ase egazeti ya The Standard astorochenga Raila nero korage kyara go chigoro na Obasanjo nere ore asense me yumaite bo aria izari cyanga cyabone cyintambe kiri go tobasa kumukagera ngatari mosacho ino mosache kurende cyanga bakubekana bo kire cyintambe buna echo cya Nigeria ase ensemo igazeti kumurikiranga siasa na butira kigonchereria eyemaga ya Raila ko orokananga babeire bakotwara okubwatana na umurai wense Dr. William Ruto toska bosyo wika ase page ya gatano na gatatu the 8th page page ya gatano watoto ime igazeti ya The Standard nige ukwanera anene mono okungusana na egati ye wizara yobo chenu nechi county ema igoro yamachiko arengete wizara yobo chenu nigo kunsana kwa birokoroka naso okonge anene mono igoro yechinchira barachi korigereria omorobori omoyobo korwa egekendo korwa ase amarweire o social health insurance fund ase na chikotabokelia ensemo igazeti ya The Standard tokumolekera ingana nigo ababunge bandate kubulia amabolyo igoro yechinchera omonto arachiwakanira omwanchiyo ye ase ensemo ya social health insurance fund ase bego toroche igorabo moraigwense Dr. William Ruto na boigo omugavana we county ya Homa Bay Gladys Wanga chinga kibale kuigora ensemo yegi karo kyabali bakobeka inibo yabo ase amakendo na boigo ase goncheria ime yensemeyo serinde kwemanyia amange anemono ayitobeto upande nabo igo ayagenrete imensi icyakanya nabo igo ayamurikira sigazeti ya The Standard unabotabe ngo tutebinga nabo ko bagukuyigorera a copy yao irinde avugo kwa somera ayekigimanto ko nyako igorera keregento bonegorere iri gazeti ya The Standard obugo kwemanyia naradia amurikire ase egazeti ya The Standard byakegima umwanchi umurigereria tyango ires eyamaseyemo ase gazeti ya Daily Nation keroto kuigora asobo imena bayigo korigereria nara yo muri kibwe gazeti yo abeirega kumurikira kerangoriria page ya kabere nigo omuri kibwe gazeti yo amurikerete nga kibono county ya Homa Bay erache koba kegotwara obuchengera kwa Mashujaa Day ase omwaka wechiribubere 2025 kubwatikana ninkwana yo muraibense abo litkolegoro muraibense nigabetega kwene kyanga senseme yoni gomo yigo yora bekogokorekana se egetige chigosoli kya Raila Odinga Stadium ayamagega yokuboli gwakorwa asomo governor we county yo Gladys Wanga abuna babe bago chengera at least obokoreri ase serikali ase county ya Homa Bay kondo manchi muri nyoranga oyona noro muyiga orabo motanga nikegima okorerwa ase county yo ekero kulierenga asorgongorwa Nyanza county ya Kisumu na bage county ya Kisii na Chichi county ibere choka cyabere chigokora
osogo chengerwa kwechi holiday asensemo yeserikali omanchu muri elekero koligereria getie kyo gechigosari kya Raila Odinga negeti kerabe ko accommodate gosene abantu bari barabe bagoikirana ase egetie kyo nabantu chiribusano akondemba asensemo ya main pavilion gosegali ese ngabatanga abageni besiko bagoikaransa nabantu chiribusano boka barabe bagoikaransa igokoboli gokabe gokorwegwa nakibarabe bakwenekia nga nkugari yabaregetie ekyo nabo igokwenekia nga emerobiri yonsi ikiranire elinde kwenekia nga omoyego yukiora bekogokorekana abantu abangi babiri bagoikirana nabo igo omugavana bwe county yo Gladys Wanga ni gabeteka kwenekia nga ekero barabe bakugari yegetie ekyo ngechiko bali bagali abene ase ogo host African Cup of Nation so mwaka wechiribu bene 2025 go ina ragendete gokorekana agosayina romuliki we gazeti ya Daily Nation ase page ya kabere abetega kumulikira kubwatikana ningane yo ase county yo ya Homa Bay boigo manchu muligiridia ase page yo ya kabere nigo emulikirete na kibono okoboligwa kwabete gokorwegwa koenekia nga omukageru abo boiti Kevin Kangete ngo cyale ko bakagoikirana asensemeli ya US erinde abegako nachirwa eki nakya nyora ayo na mamocho abetega kubwatranirwa ase okomoita omwanchoye ase lieta Margaret Mbitu ase kobwatkana ne chinga kigose chinga kyabeteka gakore kyo no mutinyo ikomi chitaliki 30 goika omutinyo 11 chitaliki inye omwaka olyo itakolende kineke kyabereke gotegererwa nabeigo bereka gotangwa ase taseni kyabanyanyimbo ase kolendara achiko bakago bwatu kwa kubwatikana nobo tukibwa beire boko kolekana naboigo oboroli korwegwa naboigo ni garachiko ikigwa asensemeri ya US unababete bakoboligwa igo manchi muri gotaka komanya engane yo asobime naboko enyorera egazeti yago ya Daily Nation igole page ya kabere obego kuyimulikira boige page ya gatatu nigo emulikirete na kibono umusubati yo masilieta Nelly Kosigei abagakonyora chinga kichingongu magega yo korwa ase mirimo enseyemo nenusu nabago gwikirana ase nkayaye ase abantu batano abo bakageire koba abayibi babete bagwikirana ase nsemeyo nabago komwa chinga kichingo ngo chaka chinsa isato goika chinsa isano na isato cheke mambya nabago kera ko muri kibwe gazeti amurikeretenga neyo niga nikiringa abantu abo batano nigo babete bakwemanyikanya bene gocha aso musubati yo buna nigo barabanyanyimbo kurwasigeta seni kemo na nigo bale gokorobotuki ase enyombe yo kolendege ntoke go icyane buna nigo babete bagosaba cishiringi chiribu chimibere na 50 elinde babe bako mubwato ka kolende bakamwachinga kichinkongu ase anyorete obokoleri obokongu ga buchinga kicho babete bako mubwaterania ase babete bako imanyika ninga barabuna abanyanyimbo kolende nigo babete bakoiba enibe nyinge korwa senseme yo chinga kibabete bakolia na boigo endagire nyinge boigo ase page ya kane nige mulikerete na kibono okubwatani gokobere ko kwene kigwa gati yo muraibe kyamagia ODM Raila Odinga na boigo omuraibense ase bene kiringa bakagetenga noko murwanirira irinde konyora ekerugo kyobonya kerugo asensemo yechinse cyobo mu Africa kono muri kibwe gazeti yoni go amurikerete amabolyo kubatikana na Raila Odinga ni gaberega kwamerelia obokoleri bwe serikali ya Kenya kwanza oberega ko beko korobekana okukoberego gogoturubania ense ya Kenya na kiama boli akobolenga na kiyanyalekanire bachikoba bakobwaterana no morai bwense omanchi muri gotaka kumanya amangana yo ase oboime nabo okumulikira ogosoko egolere gazeti yu ya Daily Nation obego kwenyorera Maangi nabo igo ase gazeti yu page ya 5 na limo nigo emulikirete na kibono omorai bikiama gya Wiper Kalonzo Musyoka na kiaero berete boikirano asogo chikwenyorera
kugerera Kerubo ky'oborai bwense ase omwaka bw'ekiri bubere 2022 yona igo omoriki bw'egazeti eyo agendete kumurikira ng'a Raila obeire gakomwa okoboko ase ogotenena Kerubo ekyo ababwatani korwa sobo mu bwa Azimio la Umoja mbachiko babako mosira iga inara mabuli agendete kuboligwa no omoriki bw'egazeti eyo ase page ya 5 na limo page ya 5 na kabere nige murikerete na kibono abayiboli banyolie chinga kichinkongu ase gwakana school fees ase chiskuru cy'abantu nyene ekyo kyaberege kubayimo kigose babere bakoimukiye getambukiro nabo igo kunganya abana babo goika ase chiskuru cy'eserikali yokubwatikana nago kongago uchumi na kikeirera abayiboli kurusia abana babo korwa ase chiskuru ekyo elinde konyora chinga kichinyororo asobokoreri bwe chiskuru cy'eserikali boigo niko bamurikirete nga kichiskuru cya serikali cyabere kikonyora chinga kichinkongu kubwatikana no gotanyora aboroki abayisaine naboigo asensemelie birasi ebitabu naboigo gati y'ebintu biri baganitie ase chiskuru ekyo cya serikali nechinga kibagendete konyora aboroki gwa abange gomanchi muri gotaka kumanya ayo amona yanda mange enyorere gazeti yago ya Daily Nation obego kwemanya asobime Mwancho mwere Ndizi TV unateka watebinga niko litukulia lero litukulia Jumatano litukulia chichi gatato unabotambe niko tokumulekera amangana arengete chisemi anina mono asiri tukulia lero turatiko sanga nabagani baite kurwa sekiombe yekumulekera okugania kwa bana ansenchera yake moika ase chiskuru au ime ijorogongo rokusina boigo Ensakia Kenya ekiombe ya Kenya Student Christian Fellowship abagani baito Geoffrey Okeno kurwa ase ekiombe ya KSF yore omunya Kerubo bworogongo rwa Gusii obere wikira na ime studio nabo igo Sospita Osiemu oyore omunya Kerubo gwekiombe ya Kenya Student Christian Fellowship ase county ya Kisii babere wikira na ase studio ase barati gusanga na intwe anene mono igoro yechinchira abana abayiboli na boroke bagwendrete kobwati nabo igo chinchira abana barabakolendwa anene mono ase umutimoko oyomoke umutimoko utakalitiko ya Maangi imatinga school chinyinge ngochiko bwato kabare abana babo botia ase umutimoko ase go tobasa uska ase ngenyo ase gaketere tambi wona tole lento gandego sanga nabagende baito ababere bawikira na ime ye studio ya Ndizi TV ngo mancho murigereria kertogo chigoso ase ntunde yo yende linde kumurikira amangana yechisemi naboko enda gotobwatia asensemo chichemitandao asensemo ya Facebook gwetera Ndizi TV News Digital nabiga sensemeria YouTube gwetera Ndizi TV News asensemo ya website naboko enda gotobwatia gwetera www.ndizitv.net korenderia teriane Fridah Kerubo ngobatiga asamagoka ya job Maangi erinda begakora umuroberi yo naboigo abegakobaletera emase ya mokurugaiga ase omoroberio bwensakia bono mambia all right. Ndizi TV Ubwansu Gusii. Salim. Kyokoraga. Na I want to go in Kyokora. You know when I left in Kenya, then I went to the airport. Sagin. Nalero na kimuntu. Gakuona kogo kwa. Nyabeta kiraritu kuri wiki kurwa Jumatatu wika Ijumaa chinsa 2:30 chiabotuko ime ya Ndizi TV. Nyabeta
Ndizi TV ubwenso bw'omugusi nigo bono yakire nikirundekerene nego kurengera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonko bogusi neji county chito etanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nichisemo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo iko yenyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu vuomugusi. Eskuru ya St. Anne's College nigo togo kwari bagario komenta ebirengo byekisemi ase chikosi au ndobwate ekosi ya ICT asekrengo ya certificate na diploma na boigo computerized secretarial ndobwate chikosi chinde buna assistive technician video editing and sound production computer technician and programming web design egatie chinde ndobwate amaigerio yokobugia piano na boigo ebirasi bya computer asabana ba primary na secondary na boigo bali bakorire form 4 nigo togotoka ase chinsemo chikobwatia Kisii asamaga cha Uru Plaza egoroba ya gatatu angene benki ya Equity. Nyamira asamaga cha Timi Building ange na juakali asepare kogenda yanchure. Keroka asamaga cha Cooperative Bank egoroba entangani. Ogembo wa Kenya pamoja sako egoroba entangani. Suneka amagacho a Dennis Adwea ase esteji yechigari cha Migori. Nyakoe ase chiro ya Nyakoe angene junction ya Marani. Rigoma asechiro ya Rigoma ange na Vision Point Sako. Voigo branch ya Borabu ejuego toka imemo choki jauri. Erio kwerikia nigo ganeirie result slip ya KCSE ekebande go se waiting card. Ebicha ye passport na boigo chilingi 500 chio kwerikia. St. Anne's College, a center for professional academic excellence. Ngaki ubu mabwa bete maire yo mongino yo gukonyora ngaki ubu mabwa bete ngaki ubu mabwa bete ubu sana kana na sokire na Nyamira singi njobo kore wiringana rinye sai nemere mehengo kwana muti kukwana boshunero na gonyora rinye chage totore nero waone kabedo tukaira na ndi siro kaira na siro na nga chiko kaira na baka seito geta alinga menobu mabunguri na ndo bokoro na ndenga chikocha kabuja baona karo na ajitanga rekotera kochanga igumu no kuranga haya mwano yera no nyana na itete kara gutuka ndio ndindo tenga tenda isiku karira marika sana kate bunya sainga amaruaya na nyutare ime ya na aliko yo mweri na aliko gubi kumenya sawa igure una bana kwa konoranga abaraya baita bange bako babalebi batinda na indi babuguri abana bari batabuhati gasi na indi babatindi babatengia babaira so gutukura abantu aseme kutano gusama tanga ingona ariko bakani ngaki kuruno gusira Spexels Opticians abo barase kliniki kya gudika imeyomo chokisi ngoro bare obokoreri au burengeta maiso nigo bakonia ebirore na korenga maiso wetera chi machine chekerero chubumanyi bweigoro bono nkwanchira bareti insurance kobwatia AAR GA Insurance area ya Liason Eagle Africa Kenyan Alliance Pioneer Insurance Lucent Health Amoneria ya Star Discovery. Karibuni Spexels Opticians Goodka Clinic Kisii Town. Hii ndio kliniki bora ya macho pekee yenye mashini za kisasa na za uwezo wa hali ya juu. Tuko na madaktari professional kabisa kama Daktari Sigei na tunafanya free eye test. Mimi ndiye Daktari Sigei. Hapa kwetu Spexels Opticians tunazo frames na lenses mbalimbali. Lenses ambazo zinasaidia katika kutatua shida mbalimbali za macho kama vile kutoona mbali, kutosoma maandishi za karibu na hata kupunguza mwangaza. Asomo chokisi nigo bagotoka angene duke na neyo bonchoreria ya Shivling Supermarket na boigo ebenki ya KCB.
babwate boigo eduka imeyo mocho Nairobi asamagacho a Balfour House Kimathi Street Mbarabare na Java House asamanke onyeko ganetie konyora obokoreri asomocho Kisii bakire simi wetrase namba 0110505501 Noria otageto obokoreri imeyo mocho Nairobi na boko bakire simi ase namba 0110001333 Spexels Opticians, macho bora kwa wote. Mpendwa msikilizaji, ni Daktari Mama Nakaima, daktari wa mitishamba, daktari kutoka pale Ukambani. Kliniki yangu ama ofisi yangu inapatikana pale Kisii Nyamatalo Junction. Nasaidia kwa mashinda kama bile ugonjwa ya UTI, kisonono, kifafa, tumbo inakusumbua kila saa, kichwa inakuuma kila saa, miguu inakusumbua kila saa, macho inakusumbua kila saa, na upande wa kizazi nayo nashughulikia. Yani wenye wanapata mimba kama zinatoka, mwenye akona infection sehemu ya siri nayo nashughulikia, mwenye hana nguvu ya kiume nayo tunashughulikia, na upande wa ndoa yani mapenzi tunashughulikia wenye wametengana na wenye wana yani customers kupitia biashara yao nayo nashughulikia, na mashinda mengi sana. Kwa maelezo zaidi ni 0757102581 Karibuni kwa kliniki. Gusii bono eduka ya obwanjete ya Enokem nigo yakoretero bokoreri bwaye gesiri na muno banyore asuru segerwa boru yakegima orore imechi nsamo kiri cya yogo mbarabare na yogo primary nigo bakuru bokoreri buna burya bwo kubatuka chimbego go cya setugo yani artificial insemination asokwe nyorera embego iyo irageronyore tugengiya insira iyo wigo itali gwakona maruire ayirira natarira eduka ya Enokem yo mu cyobusongo iliko enyorera amaryogo yo gusyarira bimeri indagira neti supplement chetugo amaryogo yo gusyarira ekenyambi chimbusuro amoyo ebicucu byugotuga igatia yanda mange naboko banyora imeyo mu cyokisi asinumberi ya Kenyoro Farmers Cooperative Society iyira angena Market Plaza wigo urusegerunde nigorore mbarabare na Shell Petrol Station imeyo mu cyokisi iyo yakarukiru Falcon Station wigo naboko bakira esimi Enokem Agrovet, growing healthier future, one harvest at a time. Omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ngambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi chinsemero ngeberenenge bono onye kendegia korekanire asekenyurukiao ekiota getutumanye asubwango mono abonda isi reke nambeye asesemiao enoti sano na ibere inya isato isano nemu ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo elioto akere nabasaki baito baikasuri na kubeko roboti ubwo asembeo emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwa bekire simi yao ime omwana bwembe bakatebi omwana bwenguko ngaye omwana bwembe bakaboli omwana chingekero chomo Gusii Nyangweso ni ngenda tingo kora. Nyangweso Na koire ritime. Kora nyore ngabi. Oretera abantu simanya gitinge tuabeta. Wanjireyo. Nanjire. Kerari tukori Alamisi enseye monenusu ya Maragoba. Echinenchi ngekero chomo Gusii. Tukuna gukwanira egentekenene no kuinyorania igwa aziteyo. Nobori ore na mukaye oranyora mangana mazubudaya
goika abantu baitu bamanyena n'abagusii bale abantu basomibwe batwale chisemi chinyinge lakini mbabwati insoni unato kuna okweraiga obunobukano obukano bumbu agatumekire engagi nyangi cyane ko yagiye baba yagiye timoni jo magazine beni na igule beni morogoba maokoro nsara maya batina baguboleva engenchende omuntu urekoba n'abantu abangai naenda abanne iga bare ko mwachinga njo n'echumbu cyo komenya asenga kiriaro nenga kiegochigocha kira rituko lia aramisi wanzire nsemo nenusu mpaka ase umurobeli yo kwera numwiroroye rituko ria ijuma chinsa isano ne mochia mugaso nasiko gichana omukunguzyo mazyo myaka yako manya barubero semo bwana okunguzyo mazyo myaka yako manya barubero omwana wembe bakaboli omwana wenguko ngaye Gendo tikirie kia senseye buna komenya buyake bochenu na kieko geregeta seni kya Ndizi TV togokoretero muroberio bwo komenya okuya bwo buiga totebe abantu abanene boka usinone muntu ndi bwensi nabako nonya muntu ndi bwensi nonya erero iga oiso konyora kwanyore head injury nabo konyoranga e problem ya gochire sasa pneumonia ni infection yenye inakuja si ni infection ni kitu ni una breathe in hiyo bacteria alafu ukitibiwa inaenda inaisha kabisa so haiwezi kukua transmitted kutoka kwa mzazi ikienda kwa mtoto kira ritko ria ijuma gochaka chinsa ibere goika chinsa ibere ne nusu chia mogoroba no semiwa manke igoro yobochenu ubwo mubiro igoro breast cancer screening inabo umuntu atakire kuyekorera every month siku ya 10 after period ubwo bekara bwo gutira turi kunyara gukora mirimo yago na kiga kora togotena wabira umuchando gakarekera bwa gutire turi kunyara gukora mirimo dikwengo kora umwana ataraike myaka 5 mutabwati kenda gwekorerere bweka nigagokorerwa so ibintu biri abareri bwo mwana bakomokorera karo moke na bibigo shape future yo mwana yo gujumuto okomenya okuya kebochenu ritukurie ijuma chinsa ibere chabutuko no moiroroye ritukurie juma tatu chinsa isano na ibere nenusu chamugaso na Evelyn Osero inyora obochenu bwo mubero na bwo obonda bwao Salim. Kiokoraga. Na iwan to kubulin kiokora. You know when I left in Kenya, tadi aku ngawet pakai airport. Sagin. Nalero na kimuntu. Kapuanya kogo kwa. Nyabeta kira ritukurie wiki kurwa Jumatatu wika ijuma chinsa ibere nenusu chiabotuko ime ya Ndizi TV Nyabeta Ndizi TV ubwensu bw'umugusi nigo bono yakire nikirundekerene nego kurentera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asorogon kurbogusi neji county chito etanaine una county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechisemo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore irio yao igoiko yenyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu vuomugusi Ndizi TV obwensu vuomugusi
Subwo Gusii nigo bono yakire nikirundekerene nego kurengera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asorogon korbo Gusii neji county chito etanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechi semo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo yenyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu vuomo Gusii. Ndizi TV tugosaba kwaberwa asenge njoko burukana kwa mariogi ase kolende buna naba kubatebya chinsa cyamambya nigo torati gusanga nabageni baito anene mono igoro yamangana arengete kisemi ni majenga litikolia litikoliti kigatatu aha borokibwa nko bale bakugwata kukora chiskuru ase boigo litikolia mambya na boigo ewiki ebunego chikoera aborokiongo chabale aborokebe chiskuru tete secondary chikuru cyoboroso boigo ngutikubwata ko bande ase omotimoko omoke ase enjira inga yokwerusanania namangana babiri bakora amange mate skuru ni kwatamangana amange umorobere uchaka chinza ikomi nemo skuru chine chinza ikomi chamambi goikera chinza ikomi naibere chamargo abande bakwende birasi mambi mugasobo tukasikolende bono barati kwenda ase omochimoko omoke elinde kwene kinga babeire bakugusiya ebirengereryo nakwene kinga bono ngochi bale kwebeka obuya ase okugendereria etamwe na gochi kwetamukia ase enchera engia kimase na ngodo yumuntu muri Ndizi TV ngochi kusanga tuli nabageni korwase kyombe gekomolekera egoro yamangana akemuika ase chiskuru chaito ime yensetu ya Kenya ase litukolia lero torenegesio ekenene astorati osanga nabageni baito korwase ekyombe ya Kenya Student Christian Fellowship ase orosagia Gusii ase ime studio aberega wikirana omunyakirogo bworogongo Gusii ase amalita Geoffrey Okeno na boigo sospita osimo oyore omunyakirogo bwe county ya Kisii ekyombe yekomolekera obosera na boigo amaganyo yabana atuskuru ensemo yake moika bwakirebuya karibu sana Ndizi TV na habari ni bibene ase omoroberi w'Ensakia aha ni matinga so speed talinga kintanga ni gosoa ase studio ya Ndizi TV korende omwalimu Geoffrey nerero akikobanga nero mogeni ase studio ase korende mbali batanya ko barura mbali batanya ko bayiwa tuchakirango ase omwalimu Geoffrey tumanyango ayiningo naende mirimo keye okora ase abokole bwa kiralituko asamaria tankoro ku Geoffrey Okeno nje no mwalimu ngasomye skuru ya Kebere eli Ogembo naende nkora ndinde asi skuru wetera se kiombe gekoro ku KSF Kenya Students Christian Fellowship yes tuchi asenseme yao Mr. Sospita nchengoro ku Sospita osiemu na wega wanda bamaitenga mbarikiwa
na above all I'm born again na Yesu no mutoria ogotore koko kwa Yesu na kugwa tobekire ngosafa se ministry ya wanafunzi ekoroku Kenya Student Christian Fellowship una umunya Kerubo Bosongo gose Kisii na waiga se region ase ndugu ya Naro chairman ngosafu no mo secretary na into togo ikeremio ya wanafunzi twabaringana lyo Yesu bagocha kabu na bachira bona after umwana ukurero baro lyo batintore gete wasinyo magananga yarwera ntamo tumete na aro school nintu toko barere nchiri yo musaraba. All right ni matinga litukuli rero embura yabere gego twoke kunyira chinsa chia mambia ndamanyenga ase mwarwa embure nenda tuko nainde haboro ki batakiri kubwatu kugo chinka batakiri osoka kimwarra yali ngerero na utakira so mwalimu embura nerekera ase Gusii korugoro nabo yatubutuko yes na embura no gusini kwa Nyasaye aigo mtonyera neti chiskuru korugoro ntwaro chiskuru abana bako igoreru na ebosongo buna twacha abana na batwara baikire kerase igo abana bachirenka asogotimo kokogoke mpaka weekend. All right, so Peter asikwa ruanga na kioro cha bana batikiri kubatu kugochichinga naende enchiro igwete ni matenga no bwate bairi no bwate musani obwate mwane skuru babere bakoigorero abana na barochi maragoba kuna chinde skuru nchile na roche baigorerwe na nichi primary nchire bante betnare ko wori mwachakira after yetu achakira after na I believe echindendero nechinde mambia asenge nchobono eserikali njarwete Ensakia abana nga goikabagenda batumuke bono ngocha bare bacha gutumoka tomeane na buka torabera na abana baito. Yes, erebuya kigima ikiagera babere bakoba na boro kiababo babere bakoba nichimaturu nichiabo asikolende bono igaba bendete goikera ase abaigoli babo bakubaligereria na kwene kinga abana baito kibagendrete ase chisemi na boigo ase amagima abo tanda so mwantu muri Ndizi TV tato watabinga nabo kwenda kusangana to tera somtandao ito Facebook Ndizi TV News digital asense mo YouTube Ndizi TV News nabo tera somtandao oito chinjira chekerero www.ndizitv.net tonyora chinsa emerongo ebere nainye amatuko atano nabere ye wiki asabe wala tutomera SMS ya wetera ase namba 0792192834 na usangana intwe kerengere likia wetera ase SMS na boigo Ndizi TV tuachire bosio ni gotonyora wetera ase WhatsApp boigo ase namba 0792192834 na usangana intwe ekerengere likiao ase nchira ya bene ni matenga no ni numu abete mo gosoma chiskuru ekigera nimbaro chinga nabasomu mure kegima timatinga amatukari ino akare ekero mwarenge kwenda halftime ngakimwaka ibure chinga kibune na boyo kwanire skuru onere kwarenge tenga ngakekero koyunga halftime yabere kwa kaibure buna omoro kibwa umwanafunzi Yesu jakara Geoffrey njena somete skuru ya Kano Boys ere alinyamira na ekero moko genda after omogo konoro asabana ekiagera kwa beire arene familia yao asama tukamange igekero okuigunga mambi oserera ngo chiore korana ne familia yao omogo konore ogocha na ande ninkagerdenga no yaboni ga abana nkoigu bale bya gochikora abaibuli babo lakini ngichinga kichiri cheito nko chatore tuagenda nka kegima asoni ge bintu bya chakire gochenchiga na kigeko garana na bebori abange bagocha babwati no na abana bachiko boikorwe school tutorekera ase njera ase bintu babiri bigonjera limaitenge bintu babiri bigonjera so spita ekero kwa ikunga chitari kigete ni matenga matukari ne skuri ale godisa yenye tindi anabokombeka bya kina akarenga ne skuri ale godisa tindi to kona no mutimuko naki ayibo wanafunzi wa kaigurenga umutimuko oli omwenye oberoika
Nche Ensakia na somete school ya Nyamira Boys High School. Yes. Kose the former Nyamira Technical. But currently ko Nyamira Boys High School. Na Ensakia after mostly ichi akabeire uko buganga abawa kana chisime bachi bangira chiabera ngamo. Then bono tu akaigure bia. Lakini akabeire bia mono keramo ko igunga muiru after sironga ya after nyambari ya after. At least mwenda mwachi komea na abana bechi school chinene. Change ideas and like bono okay kabeire to me to my experience in high school kabeire go after sironga go after that week ngego chakawe weekend nyambari go after mo chakawe weekend moiru there was that class ngabono school chinene cheiru after their own week the middle schools cheiru their own week. Day school they have been given their own half term, so it was good kertua kairu half term at least tuacha tomea na abana bichi school chinene we interact at least half term yagenda byayo. Jofrin ko ukoneranga ebintu bya bere bibonjureria nigo aigwa katebunga after mweye kwenyoranga nokabwateka kwa minyoka kwa buri bag yao kwa bwateka ali usanye pigipigi timasentia alinga matukayo kwa bako minyoka nka weka kelima inki kyabera matuka lero ansi kero kuligiria asaboro kibo abaro kibo babono taringa mbara bachenjira kinense yachenjire ekiagara rikale exposure ere boni ganja arengo wani ganto bwate chisimi ntobwate ebinte binge bikonyara kobeka abana samate bitare ngenga kiri na bakonyara na Facebook abana bachakire kugamba n'abantu batamanyeti banyora babaire babasirire lakini gontori batabanga abana bonsi ngakiyeyiga ngo mbasirete abange bose egati ya bange yego se yabake ekyagere na benenere bado eko igoreru yagendaka lakini nenda ichi changamoto nchiro agwetera ase enga kiboni gatore ekyagera amatemu ara mange abana bakonyara gusiribu na abantu bande no na abantu abanene abatavuga ati chinsoni chingia. Yes, tucha sensema hospital. Ekero kwa eyanga eri uniform. Kwa beka ukobeka uniform dimadinga nebwate e badge konya raskushinga ndibwate badge. Nigo kware koba kokwegokelia. Obweta no ene town igali obegetenga eskuru ya nenta etero kane badge kekima ero kanenga eskuru nkurwa neye. Asema tukalero arucha abana nkwegokeli bali kubeka uniform ekero bakwenda omutimo kobodi. Okay, ngaki to tindo nkor nga nebwato etobauti ni ngaki abono ngaki ito yani okoy kwale kwa after kwago kubegete uniform itukena ryo yani obegete bake uniform kanyirarira egera umuibori arango mwana onyo rorwe school tachandegeti mbuyare lakini bone gomeana naba mureta on nabo murara chine yange tandogete bakawasi nyibona akyo mwana oyo kwanye school yare tachandegeti. And then also there is a technology issue which has come up whereby this technology they want to imitate what they see in the images in the videos. So mwana onyorigirete akara maybe hospital gotenga buya kerabegete erongi tabogete nere unago soka after mugeita gari na barate abana bande surround abe kerongi atandorete nere abe serepu una sospita. Napo igoto abito koranga abana mbale boy kachita ona bati ndichianga. Yes, kanya abete inform kuri school mbiato mu batuka abengete bya oiko gingira. Mteule kwa bere koranga ne. Ngebe ntire ngao. Neke maana omwana okubwato kuri school no mwana okumere town kanya no mungao. Neke maana una sospita teba. Egenda kamogego changia n'abantu bali bakora kunga celebs benga kiabono lakini naende abana ngotaka bale korora kananga mbali banafunzi ekiagera bakoranga korora kananga no mwanafunzi no muntu uri Ensake
igabona bagotaka abana banka nari bagokora ebinto okonyora noe nabande nkwenda bari banyume n'amaru abande bakora ebinto bitari ebiya ekarata begeti uniform akorrekana buna omonto o kawaida nande abana buna rirwateba kare nkogoka twarenge ng'anche n'omwanafunzi nche na esukuru gete nkoro na ase rero timaete gose nase eng'encho yogo mashindano aye chisukuru kabisa abana abange mbari kogokera sukuru yabo noe Facebook na bakanyora omwana abasoma esukuru gete ng'ao lakini igari ase profile picture ase profile yari gete sukuru ng'ao yani tari proud ne sukuru eri agosoma igo na bakanyora ase eng'encho eyo abana batagokera tie sukuru eri bare bono tataeti korrekana na uniform kara ikire geita akorusta aba associated ne school eri agosoma yesingana ko bagikoretwa bokumwanene mono nonyanga omuntu uri iskari koma gakoranga neba n'abanyanyimbo bose abantu bari towni akonyoranga omwana enjera abo etetenga betari mwanafunzi ina nobo kongwa beire ogogocha bwo ikonda tumurikire igatia mangana abere kagonchureria ekero kurigiriria ensemo yobosombi matukali yo aino ekero mwari gosombwa ntorokinga amaundi ya abere gakoba injira kichi mwari gotumeka ase ogotara nende injira kichabere injira kibintu byabere goncheria sama tukabangwe engaki eito omwana nigarengo omwana bwe community and like bonega umachani ogore omwana w'omuntu nabo kurusari guchianga engaki eito buna gwata che stage ama nambonsi pyaote abana be school karuga yani mwegwe first priority mwaso achigari mokoreki murwe stage lakini bonega abana tweburukaniri and then also the interference of omwana tari we community omwana no yone bono kwanyonye no muibori omwana ya machani akwibiranya nanya ruga kunywenya sore stage akubwato omuntu yumwake biranya muirechera basa ko gambania singe njokoleki okoleri omwana obande ebibe but during our time niko kwa konyoronye ne stage kobete uniform okonya koroitororo ya anki bono koraga twakororega for more than 30 minutes korumwaka igore tu skuru abana bande nkabare kwanya omuntu obogoiri nyone no mochibi osaire gokwembora murwe stage so there was communal parenting compared than this time whereby it's individual parenting aseboigo ensemo gudiyata ensemo yobosombi tobe tokoranga amonjeri amangi abere gakoba matukakare ntwaro chinga nechigari chakabiro kurende tobe tokoranga nigo amatukarero chipigipigi chabere chigocha igo sector boda boda abere gokina nigo konyoranga aboro kigwa abangi nigo bako bakoyiwa kurua ase skuru yabo baba wikirana ase stage bagotumeka enjera yechipigipigi bose yotumeka enjera bosombi bwe chipigipigi ni maitenga ge kanona atambe yarengi amatuko akanenenta yarenga atambe kurua separenye njira kimu ari gosafiri naende enjera kiye orago kwanira ngaki amangana aboda boda abere gakoleta amonchirio aso bosombi mono ekera abana bakwenda asomutimoko chingaki cherusa engaki narenge skuru boda boda ndarengo na nigo twakarule skuru na magoro mpaka ase stage ya renge ari magombo yes ase engaki abono boda boda ya rosri engasi yabeire enyororo bire ekiagera bono na babana bakonyara korusigu omate ntobwate is yani obuororo bwogotara igo bono nengia gotatiga nabo konyara aboro kibande banyetumira ase eng'encho mbwangere na bakonyora osokire ominyokira asata gwenerete chidaika ibere nando iranire tokaga tomanyanga ki omwana oyo taruete school direct awarende na yabakurukare entwaka organize iri chigari chiacha chiatwe eyuere no nyaboniga lakini no ene chigari aseboniga ntwara ase miaka ya maega kaega ebintu gete biko korekana chigari mokonyoranga egari chigari ang'ebere nchite chiabwate egari nere yari kirenga why go to high school when you can
you can be high. You can be high. Yani abana bari banyore tu mari bakonywenya sore bakoro bunyakaime igo nabo konyoranga none kigari kigo kikuya abana tari cyonse kire kingiya tari cyonse kigo kikoboya asobuya ekinde ni kire kirose tie bintu gete ebitwambu bigokorekana ime omwana orengo omuyaga akorwe school gagoikanka gatima abo okorere bikori paka bya usalikire. Yes. Ensemo ya sospita engane ya boda boda ngaki abere koleta moncholi ya sobo sombi na mono turarigelinga ase yabere ege korokinga yabere koleta obututukanwe encheragete. Okay, boda boda from a positive side ya kolirobo sombi bwabere bwango oligere bono bune eskuru asomete gekano from Kemera mbako ike during his time nigo yarenge parembe lakini umusike na barorera mahera rende paranje itagali elami ngono at least na wate ndakwe ko kere school ya ne wate elami je itange nororo so at least bono epigipigi ko bugolu ko Kemera baka gekano it's 100 shillings so instead yo kukanyega ali ebange ichore because siga chiko bange parabuneri ichire chi pro box maybe kwanya abantu abana babekiru chiput so onyo mwana kabate that agency yo ko report yo school bwango na kwenda kama peme pigipigi yako na indeke biye pigipigi yako ya mokonyire instead yako bekwepute akane 70 bob akane 80 bob igabantu ba kwene mungaka magina biashara bino ne biyabire lakini ne pigipigi nero ya tokonyire na besides nyoni go bono konyonyo ne school chire outside town omwana oli ne pigipigi oche town bwango ikere gari ya Nairobi ya saa 3 kwanyora bono nyana abana ba Nairobi abaye after mambi oli ne pigipigi 30 bob oikire stage korwe stage oikire Nairobi by saa 6 by saa 10 so transport has become more easier but also ntokwe bango bebwa mbokolteki mboro abana abaito tokorundi chipigipigi asenje no nje nkora rundi nde pigipigi mbaro talibons mbaro konyora imeto yabere nchiragete ubariete bintu byabo kwanya abonere yantaro chingu muntu yabugorite president ya mambi yani yararo chinga it's an object which should fulfill his desires lakini ngonya ko basabira tore na baboncho ria bwabake basoe kiombe kya bantabaya because borders isn't transportation na we are proud of them but also ababa bembaro yani baro batete nga babugoli omwana bo monto bamokobe yakigokore bibe bamwire gosene lodging na bamaete omwana orure school ma bantaba boda baikango babolinga naki school getenya sore nkonywe gwere na bagotenga nya sore ngokoreki nkonywe gwere sengenja bantana bagotomuna bamaete ngayibe gweteri gumdo bagoki so also even the government ne wente ko korukwa way to speak with these guys they can help the government to formulate the governing rules nende na beko bakonya ko batenga naki enya sore egweteri gwasegete na segete abalimu genda gitororo aguno enya sore egoche yeteri guyarute rugagwa abana bacha banyonyore sibeli sakara babugori bakoraki banyu senginjo bintebi tokontenga after all that screening e okorugeita ngebinte ibi korugoro bya Tokyo school there is somebody who is facilitating and this person who is facilitating, he must be somebody who has a means of transport here bwangu okumnyokarete abarutero maybe they are in games time abarutera koreki agende tabugatu and the easiest mean of transport in border so we are not saying that border just ne chimpe chire kuna wale wachache ambao ni wabaya
Mwancho muriria Ndizi TV niko tokendete gusanga nere Geoffrey Okeno oyore umunya Kerubo wekiombe gya KSCF ekiombe ikumulekera igoro yamaganyo na boigo enjera abana bako bagokini wakemoika asyuskuru cheito imense cho Kenya anena mono asi atinedete orogongo Gusii na boigo nere hospital osiemo oyore umunya Kerubo wekiombe kyo ime ye county ya Kisii atokendete gusanga igoro yomotimo ko omoke oyu obergo chakati kolia na boigo ntobeta correct kolia mambi aboreke bako bwatu ko justice skuru au ase omutimoko oyu omoke asinchira to wende kunya kubeka na buya njira kechi torabeto kolinda abana baito njira kechi torabeto kwene kinga abana ababere boika buya ekyagera nabo abarayi bamambi asikole nabango tabinga umuntu mulelia Ndizi TV ndogotigeti isiko nabo gusanga na incho kerengeri kyao korwase enchira yemitandao Facebook Ndizi TV News digital asense ya YouTube Ndizi TV News na wegotera ase omtandao www.ndizitv.net na wegotera ase namba 0792192834 obegotumanyia ngayonde zubwat kurwa na wego na utumama bodi yago na chinchira turabito kusigetaba na maito na wego kobalinda eline twene kinga babeire bako ba abaya ndochenga kurwa asense ya Facebook atema Kaka Charles. Good morning from Kisumu mambo leo. Say hi to mwalimu Okeno. Kaka Charles ukwandi mwalimu. And Newton Omo Science tuned from Kirwa. Walter Yoba from Embakasi. Niko tuned mdoche Rebecca Michael Mbarikiwa. Good morning. Torandelie abanafunzi. Shem Keburi following from diaspora. Niombeni pati upanyaji kwa haraka. Shem Keburi ni mshabiki chokurwa se chinsemo cha Canada. Chinsemo cha ngumbu ni matingana abatenkoranga nabo atiri kubalike kolende tonde tukumusabiranga ni matina barandi more ko rwese munyoreshe mkebuli umusabira ni matinga nabe gako bwena sebo igondo chenga kefa nyalibo korwa abo basi bunyakama esani Catholic adi mwisho ndoche Duncan korwa kiamo kama watching Ensakia Jumatano pamoja ndoche nga Moset Innocent Kebande Sokoro pamoja from Rikenye Village boy ndoche Fred Oseko korwa Tendere City buna botambe Unilu moja tunde Eric Osoro following na boy ndoche kiyaka bwakiri buje kurunyambari ya bench na nomwantione Morin buna botambe ime ya Ndizi TV Joash Ondimu korwa Getare Girls watching Ensakia. Good morning mwancho murere Ndizi TV na wenda otokwati na bego tumebirengare byao ase maitenga abali mutokobate na botambe utaraende lesson elia maambia ni maitenga mbale bako yaligania ase lesson ye maambia bose bali batara bunga mbale barati kubunga maambi heli mwenda tekwaligania abana na boko enda batengera Ndizi TV ase ngenjo tokwate emeroberio apa yuturabito kuboseme na bwo kobeka na boronge ase chinchera choko nekinga twabere togosira egesa kwa kiaboso bono tangana ne asense mwe no chakere ase ensemo yao Geoffrey ora tukwaniranga ebintu nebinge byabere bigontelia ase skuru abo ibuli mbale babete bagotuma abana babo ase skuru ase kolende umaito mwana kerago chaka umwana rumia turi koranga nabo atema mochande agote mwana one nabaenda tekobomia kolende bayibuli mbaramanya amangana nara chakire gontelia ase skuru mbinto kiebi nabo kwanira bibereiga tumanya gocha asense mwe yaye hospital era kwa ne bintu biraringa chimbwa nchiri chiri kitari chingiya hasyo skuru njimbwa kiechi kwa birokorra imechi skuru orochinga kitari chingiya abayibuli batakiri bamanye nabo igo bakone kinga nkomanya balenjira bakora abana babo nabo igo ko babo semekero ocho mutimoko embwa yamo ere ebwat ya ichoire mono Gusii mono monana saba manaba mura no konyu enyasore no gutumia amariogo aliyo butinda amona egento ngerebe aba sacha kabara n'aba sacha aba mura abana bamura ko bana abana bamura n'abaiseke ko bana abana abaiseke ekine egento ketarenge Gusii ketarenge asaba ntaba muamwa ba Afrika kiarenge isikora kini giachire nandi yasoira sikuru cheito akonyoranga abana bamura ni bakonya korara n'abana banda bamura nanokonyora no mumura lakini ali skuru ya bamura lakini abwato mwanchi ase skuru yo abwato mwanchi ase skuru eri na baiseke na barabona bagata nganje mato mwana one musiekerete akare skuru ya baiseke lakini eskuru eri ya baiseke ime na abwato musacha oro muiseke bono amangana yu achakire wichora ase skuru cheito ande
Wana na watu wenda kwenye ligeri asubwagari. Ensemo yao mbarikiwa mangana kia kwa renga abiri atakira osoche skuru nkora ndori skuru nkora kore guidance and counseling abana nkora gochira baratenga amakunguna tugwitira na yangwitira imbintu kebi kwa renga abiri bigo njiro ya skuru chetu. Okay, they say in TV binde biko daily frame viacha in a new formula, but living to be kare. If it's the issue of cultism, it was there during our time, but now it's yani kwe rebrand, ya change rerengeni. Cultism mungendo kia sefa idio maligari yori otaigwete kia songe kebose ansentira yoko mubeka borongo sasi. Cultism nenchira yani aba okonyoro muntu abugate inyasaye yaye and then they end up kurwane bingwanso whereby you are current into what Illuminati whereby okoyunga I went somewhere, somebody was telling me era nga segete no to what a king a queen. So those are the things which are affecting our students currently. Yani they want to believe there are supernatural powers chigocha egere chicha koba konya baita matemu egere chicha koba konya batu arobote nengu basome basoma. Wono as parents during this short period tokoro half term let us monitor our children their movement na bokorigeri omwana ogora ngo omwana oyo nyone trend ya yo gosoma yakoleki yonchoreri omwana oyo ne wae konya gwesiekera na aba murabande nyumba na inde tanalete boiga. Just as a parent you need to oiko omwana oyo gange. And then you know during our time our parents knew that umwalimu okore counseling enough otokwane ile yani togo chakatora abana abaitebere sensemo injira beburo gweneto kulinda ngintu kiki naende ugo sasimnishi nyasai watebere chingao babiri waswachi school ende ngintu kiko ro chinga kiaberege waswachi school chetu na obo jambazi na baigo boimukire njira kiyo kibago konyaranga babiri waswachi school because okonyo chiskuru echi they want to ngoigore ngabana ngusamba bari chiskuru so omwana kwa mutomete skuru achikosoma he has developed another culture yani tomo kineti nero tomo etinga yarusi but abana mbaro bagocha ne culture so you get this child of yours has fall into the bad company he has copied that culture wono kwanyoranga hero yani nyono go sambe school terikenta asare he is ready to contribute bagore petroli is ready to work ero mwalimu parade kerele you know there is this thing it's happening even in the other world when a reader is speaking kwa abantu bakwe murungani so even in school our children have copied our character back at home so omwalimu ago batebinga abaisibali dom getenja sibetugwerabe ebono mwespi abamumete dom eri rero nko bakande biranya kwanya abana so that's a new culture which has come and it has developed from even back at home abana bakorigere baranga umugambi ache takogererwe kenyorogete so even them they believe the way they can make their grievances chiwe kane no kwemurungani kose no kuoga kose no go Sunday school kose no go demonstrate of which it was not our culture during our time. It's a new culture which has erupted. All right. One of the young sense moya omwalimu Geoffrey Okeno. Ebintu nebinge bigendete gonchuria as NCR ero technology aberege gonchuria anene mono ebintu mbira abana baito bakubikirwa si school ntubwate emeyega ntubwate mirobere buna entertainment ebintu nebinga abana baito bakora abana baito kibare school mbare alsi araga are they safe anene mono ebintu bakorigere na ndenjira ki na matera Wasichi movie bakurigeria cyabeire kigonchira magimabo nabo igo koya onchora nenchira gete entertainment inchire ati school eko bugati school ki na ki school chiri chibugate
oboroso bole obuya ekara organize entertainment nkomanya barenga gosenye ne movie e video abana bagochikorra nkora apima barenga video nengia nkora arigeri barenga gente kengo chikere gosemia abana no ebintu buno gotenga birasi chiskuru na babikogera abana ba relax lakini nchire chitali controlled chiskuru chiri chitali controlled na bakonyoranga nande na abana bakwa mwangi bakorigerera na abana ekera dorie kegeke mbabwate abale ndobwate ndokoranga curiosity abatete komanyanga ngikere kochimuno nenga kie una gwakwana ne ya technology kende gionsi otagete na bagokanyora internet igona na bakonyoranga goetera ase gabuna na abana banengo ikabare basarigo ekiagera ekarabu mukorigeri gosene TV go saa 5 ya butuko ana bakonyoranga saa 5 imwari mutayo ona abana bari na bakorete ibintu gete bitari biya babeka eyanyara gosaria abande bari batarasareka ego entertainment nengia ekiaranga konyera abana ba relax kogerera abana batimoka abana bande bamanye ibintu binde besomi lakini naende onya mondo tayo konyeregirete nabo konyoranga ge gosarinero. Alright, tucha sensemo ya hospital. Amangana na Maangi abereka gonchuria sensemo ya teknolojia ni maetenga no endirikare abane ko bari kurikira na marube. Lakini ko lende bono iga abana mbabwate chisimi abana mbabwate teknolojia abako bagotumeka. Ngaki amangana ya yo gonchuria gwa teknolojia kwabere ko kwenekinga kwabere ko gonchura abana aba no eninchira chimbwa babwate naende ngento kieko muiboli abwene tukumanya igoro ije bintu bya biri korekera abana baito asenchira ya teknolojia. Teknolojia nengia lakini asa abana netakire koba regretted whereby origereri during our time onye neri rube kwarenge korika yani tobwato muntu ngabune messenger okogenda nya nechi sport bakogenda akobeli rube na ndira ni amachivu kakwera ni amachivu ni champion but origere with the current trend Monyo marube nyore yani they are learning how to write letters because of formality ogo etamatem. They have gone to SMS system. They have gone to WhatsApp system. Yes, chisimi mchigane iri skuru. They are banned in school. But abana bakonyo ondomo babere batatu babwate simi babisete. Na ebe party mbaya gose party mzuri omwalimu amonyole but naindo muibori gakorangero muibori okoraki osaidi no mwana bono yaba kongu omwalimu kugambira omwana because omuibori na jero muibori agocho divendo mwana onesimi yae omuibori na maitenge simi ne kolteki nero because you can't tell me omwana akwa pocket money 1000 and agore abwata iPhone 8 ya 100,000 nga yako rusi mwana abwate simi ye 10,000 nga yako rusi yani dara abana gabwata simi chine ne ko bwanyona abaibori babo yani ada bado tokolera uchumi so to me tiga abaibori baika abana babange and then they try to work with teachers because there are things these teachers they know we don't know. Ama tuko umuibori akobera no mwana haramake kobwayo mwarimu akobera no mwana ayeskora tigirawo ikiagera ntate tuko swa sensemo yo gosemia bayibori na boiko abana asenchera yowe umuntu muriria Ndizi TV nikotokana ndogosanga na Geoffrey Okeno oyoro munyakirogo wekembe ya KSCL ase orogongo ruagusi na boiko hospital osiemo oyore omunyakirogo wekembe kyo ase county ya Kisii ase kigimatanda ndogosanga na barabu anene mono
igoro yamangana arengete aborokiwa baitu ningi kyabirege gonchuria akorwa ase amatuka karenga kyabana baitu bagendete kumenya ase amatuko abono iga asogendete kubekana boronge naki turabe tukorenda abana baitu nyoranga okorendo mwana noko gwaterana egati yomorokia omoigori omorokiwa boigo ne ensemo ense yonsi kigima erinda kwenekinga omwana oyo obere otwara oboroso boronge korende turabe tukogenda ase omutimo koma keto tugusiomia ase duka korende tuguchikuirana tugenda gusanga nabageni baitu ase studio igoro yamangana arengete abana baitu nkintira kiturabe tukubarera erinda twenekinga babere bakogenderera ase ntira endonge sigo twasoska kuirana tore ase ka getari egetambe. Ndizi TV Ubwansu Bw'Gusii. Ndizi TV Ubwansu Bw'Gusii nigo bono yakoni kirundekerene nego kurendera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonko Gusii niji kaunti chito etanaine buna kaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nichi semo chinde chinyinge nigo kotonyora aside kode ya Star Times Channel 195, Go TV Channel 824 na free to air decoders, Digital TV na Smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore irio yao igo iko yenyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ekigo korentera emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV Ubwansu Bw'Gusii. Amariogo yemete nigabeire richibwase amarwaire au nonyana yasinyire ase chinyagitari. Super Medical Center egotoka somo chiobosongo nigotokwegookeria korwa bowenia wetrasa marioga yo korwa sechinse chesko ngorwaria tora marwaire buna ulcers, cancer, asthma na yanda manke ayo koringori wa nech machine chaito ngoro cross mora daktari kwa company ya Super Medical Center egotoka somo chiobosongo igangorwa tora marwaire amange ande karawa ajine ntobwate chi machine chigo kumureka chiaro rangi Kerubo tigo kumureka omubere omugima gwansera omotu mpaka inse na ichigo toteingi Kerubo bya marwaire kiobwate twamanya kwa mariogo nwana abandi machine yengo murekera yarora mechando kiabwate twaba mariogo itongo ikale mbali neba no mochiokeroka neba ngirigori cia mariogo itona bakugwikera neba Mombasa onya koro ekara wakire simi na bukurwari ikaso mochiobosongo ase stage echigari otwakire simi ase chinamba chikobwatia 0737746368 Gose 0712526764 n'abantu abange bayeteire gana ndi bagwenire igo totwara bwoba bunde bwense kara bwakire use kwaranyura mariogo munaria nyagitari kwangire koigubuya morwaire munaria ale chronic nkonyarwari tole Wima Electricals and Electronics ni wauzaji wa bidhaa za kuunganisha stima na pia bidhaa za elektroniki zinazotumia stima kama vile televisheni, hoovers, decoders, birika za kuchemshia maji, mashine za kunyoa nywele, DVD player, bulb za aina zote, power extensions, consumer units, showers, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, cooker sockets, circuit breaker, pasi, insulator, testers, meter boxes na zingine nyingi. Kwa mengi zaidi watembelee mjini Kisii katika jumba la Gusii Plaza room namba G2 au wapigie simu kwa nambari 0715009827 au 0718607462. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Ndizi TV Ubwansu
bw'omu Gusii. Ndizi TV niko tokenda gusanga na Geoffrey Okeno mteule na Voigo Sospita usiemo korwa sekiombe ya Kenya Student Kisii and Fellowship ekiombe anene mono ge kumulekira aboro kigwa asukuru na Voigo kulilia amagani abo kemoika asukuru cheito anemono asense twa Kenya na Voigo chi county cheito ase Voigo babwache urusagirwa bo ase orogongo rwa Gusii ensemo korokunga orogongo rwa Gusii region babwache orogongo rwa na Voigo ase county ya Kisii ekobego tenerwa nere sospita starendo mutimoko toyendete gusanga na barogu anana mono igoro yabo kyokubunga ase njira yakugenda ase umutimoko omoke gwetamu intanga tobeto gusanga Maangi na barogu anana mono igoro yamangana bira boncheria ase ensemo yabana bakwenda ase umutimoko ase bono tobeto kurire Voigo chimbwa cyabere kiguca ekimu igurimo kwenda kumanya ekoro mwana go chanka tokanga umwana bunago smile buyeiga umwana oyo nigale buna mutomete sikuna banyo ali ndete byabere boncheria aso kwenda tabona kuba maiso na kwene kinga nkumanyole nkie ko mwana oyo agenda tekoba gakora na Voigo ngakyabete gakugenda kumenya ase obogima bwa yes nandiketora na ase ntunda ende karibu sana muroberio Ensakia ase ntunda ende entunda era chikoba entunda jomwelio ase muroberio Ensakia ase bono tobeto kurilia amangana Maangi agenrete ase chiskuru amangana Maangi agenrete ase ensemo yobo sombi tuchakira sensemo ya Geoffrey Okeno akiagera numoro kia numwalimu ole inchera kiye orabi bose mia abalimu tuchakira abalimu ekero bakubwatoka abana babo gukiase bakubwatoka abana gukiase ase chinka cyabo meroberike bakwenda kubeka irinde kwenekia abana bangu ikabale buya na Voigo abana aba nkubwati bale mbago swana nase sagwe chimbwe ne chimbo kisali chibeki agera ni maetenga omwana otarayika emyaka 15 netatu atwaleke banda no mwanale wika abegakora wa nakiabwenderete koba mbose mikiyobora rugokiase abalimu batarabwatoka abana aba njira kiti baraba kwenekinga abana babeyekera ase chiskuru ose ase chinka cyabo ase ntira ere endonge Bema agende gatanga ni ntado tabanga ase ngecho boni ga technology to ya chiyo igoro chiskuru nchiwenda ko invest ase chi system ekiagara chi system nchire chia clock out muno mwana wasoka ya tume message ko chikayata byo mwigori ngo mwana orure school bona bo mwigori yago cha kumanyanga mwana ona arwe school rero omwana taweka litikoria ko bwate osega taweka leti omanyanga mwigori na maetenga na arure school ekinege ntekamo toranyare school chiranyare gutumia lakini naende school na wachikonyara ko invest asoko ogosomia abana tari no wanyana ase tari amasomoka tari konyora chioka lakini ko ya chimbu chingi ya abana asoko invest no wanyana asoko leta abantu bakwana na abana asoko invest in spiritual part ya abana ko abana libaga batwara freedom yoko sasi makoleta abantu banyare gukwana nabo nabeko nyara ko bachange again your character is what you are when nobody is there igona boko nyoranga ekara barure eskuru ekara no ene karo mwalimu atayange gosoma ibuli atayange na bako nyara bado gutara na ase chimbu chingi ase ngenjo mbasome tu igobuna eskuru ndobwate a responsibility yoko rokeria bana baitu
ensemo ya hospital asengencho niko twabetwa koranga asensemo yobosombi nensemo egwendete kumurikirwa asubuimi ikiagera ensemo yobosombi nensemo yengenjo kimanero ekonyoranga ekubwatani egati yomoibori no egati yomoibori no muorokia nere kone kinga aiga no umwana akubaga gwetera igo tutarindetie ensemega yagati nkonyororinga ebinte bingi kobegose twabetwa koranga ajali cyabere chikoba asitugusiria abana baito ase chiajali chipara nabo gwetera no ena asenchira yeme basokano ye chipigipigi nabo igo asensemo yobosombi bose mikyo orari gokurwa ochia se chisukuru nabo igo abayiboli anena mono ekero abana baba kurwa chisukuru nabo yona bukuru bose mikwa gochia se abantu bako bakurundi kigali ngaki ne chipigipi nchira kiba gweneta kwane kinga abana aba babere boikirana ase chinka chiabo asenchira ere engia engento ndatebe emburango twere na boiga abana baigorerwe chipara nchiri gweteka nchegento ndateya abaibori bari bagotoma chiga cyachikuya abana batoma abantu bare sopa tali kutika gotoma umuntu singencho maetenga ne driver toma umuntu ore sopa maetenga emburango twere na bonda abasa kogenda nyore para ya butokire tigangende speed ndanyare go control egari and then aba murabaito ba boda gose abagaka singencho mbata yambali ba murasquizi na abagaka bale endo ndabatebi onye toli omuiboli rero no muiboli ore mambia igokera obugorete omwanafunzi oyo manya either you are calling mumromino koskwa you are calling omwana ogo ebinto birioragani mayo muntu tayo nyono ori omorebia gekone muntu tayo kwa karo morebia kana no mwana ye patch kunyinera maru na seki singinje nyana era na feel it inside him what he's doing is not right. Asa hospital konyoranga omuiboli oli okunywa anyora omwana ega kunywa singinje amaete obobebwa marwari igarabe gakumwake biranye birose ko bwana eno yotari kunywa naboigo asengenjo bono bogimobo nakingoteria abantu abaita abarundi bapara kero bugoreti abana bari manya no bugoreti president manya no bugoreti omubunge mambyo gocha kolera asara koroserie para tomanye tiningo obogimobo bugoreti tomaye timbogi makiobo higatiga tema chinchera chonsi to changia asogo sarika bobogima bwomonto egere singenjo mambi nkoboro omuiboli onye tori omuiboli rero mae no omuiboli mambi singenjo bogimobo ntokire tiga erinde konya abana aba baikere chi destiny chiabo tiga kobanga nayo komubugori omuira retere lodging nayo tete komo kinga yakogora chianga abe kayusie uniform aetera asegete anya kogenda sobo manyanga nyonya sai korugona akorigereti na inde mambi nkoboro muibori nekero kobo muibori mambi egiyo gosimekana kiyokogesa igotokagera ngogo sari omwana bw'omonto ayo omwana ogachabe buya egiyo gosimeka na kiyokogesa na kinganchireta abarimu agoshugulikira omwana ogo omosombi bakonyora eprane omwana oye tari kumushugulikira omonto omong'ana ara okaraga kora atigerete kumushugulikira they say when you serve others people will serve you not directly but indirectly wasaviri abana b'abantu baitire nabo iga abana bawo amuntu naro kubashugulikira nyasabe kirororo yani baka keroro chinga we are in that situation nyasawo bekiro omuntu aro gushugulikira abana bawo nabo iga abayiboli baito tema sana kero muko bali muko yabana kuru school tigago komigererani yani ngamobe kugoicha moike una chingeni ya echiga ne chinyinge chire para rinega ari to understand chibesa ne chinke chire kenye tigago te anga kobo ya koruseri 10 bob ngabono mosoega ari memotenene no mwana ogo yani mobeke ante bakachinti gatigi mugotioke galime no ikaranse gal no bongwana akana chibesa muikiguka tiga ko bekera ningu because pare embura bona ngane nyingere we don't know what's happening on our roads because na bako genda nyore para ya butokire mubogoriri more excess already that capacity engerete gali so what will happen tiga tuyanche to chali obogimo boito asenge ncho mwana oyo to koma go sene president because I thank God we have been preaching to most of them. They tell you I'm a doctor, I'm a teacher. So these are careers
tobogoreti chinyinge garima aya nabora arigeri maybe origeri ore ne conductor ya mino bogoreti but omwana oyo bogoreti otari conductor nyasaye nabate destiny yae egotiga torenda abana aba as chinchira chionsi baike kabuya. Yes, mwanchu mwili Ndizi TV na toka ina wenda basangane tugetera senchira yemitandao asendo chenga abange kinga wenda to kwanya na boto manyinga ibanda to bwati korua asendo che eriko sora tenga following boy gondoche yuni yule moja tenga tionde in boy gondoche Fred Oseko kurua Tendere City unabotambe boy go Moset Innocent Kabande Sokoro pamoja from Rikenye village na boy Duncan kurukiamo kama watching Ensakia this morning ndocho William Mugaka wote watching live Migori County, tuning in admission of my wife Jacqueline Kemunta, Nabaito Elvina Viona Chantel Shireen, my Mary, my dad Hassan Mugambi, na Mama Joyce Mokira pamoja na John Atika, my brother Paul Asande, my sister Lydia na Rebecca Mugakurua Moremani. Happy Wednesday morning na my family. Boy gondoche Kefa Nyaribo Kerubo Bobasi Ibonya kama Ensani Katolika niko ndani Teresa Kimunto lenga job na Fridah Kuromuranga amo naino abunigatia bali wenda watotera senchira yemitando mono toche asensemo jo muiboli yakiagera omuiboli nere obeire gagokinia omwana oyo nere owakana school fees kulinde asingencho yemeroberio ye chisemi nigo omuiboli oyo naende akonyora sigete akonyora asensemo timadinga ebwanirete seta bwanirete kolende asingencho yemeroberi amasomo lebintu kontilia nikakonyora nikabwate chinga kichinke no mwana oyo mbose emikyobo tochakera so mwalimu Geoffrey mbose emikyobo orabe gokorwa gochia ase abaiboli ngaki na chakera liboli litangani naki omuiboli arabe gakomanyanga umwana ye oberga gonchuria inchira kichara rwagwetia akubwati amenya kumanyanga umwana one kolumuire school nabona igobera gonchuria naende ko batomenya waswa ase chinchira turabe tokwene kinga nkuru turobasenia gochia ase abana baito tuchakira so anki umuibuli aramanya umwana oja kurinya so naki umwana buri arabega kumanyanga umwana oyo otwalira ogwanja ni esentira etali endonge oberga gotwara chimbo kitari shingi egentege tangani abaiboli ento wente kolenda abana baito nasoko ba ange nabo chinga kichinyinge ekara kwa golire ndagera kara kwa golire chianga kara kwa baira sagi abakorara ayo watanganje na kolire party ya omwana kwa mugolire simia nene kwa make sure ngana comfortable kwa rangu mwana oyu bona wakolire ekingesekia egente kiwakora egente koroka ngiye sponsor nabaganya nabo montako bakurusiko amukorera ibintu byonsi ibi lakini buna ayo moiboli no wente ko irachingaki kwaba no mwana kwagamba nere kwa manyo asabu atoboregeu kwa manya asabu ate chinguru kwanyara komwene courage kwa momo kwa matenda gega nabo kunyara ririmo kunya kugamba nabo kanyara umwana gwachakire kumumanya osibokire yes ogote biringa ncengo eterande aya naya kanyara na abana bande bakoba abused lakini muibori atamanyiti ekiagara umwana ori tabuga taiko getiga gwatebi kende yonse ayo no muibori egente gatanga ni toganda komanya nkelinga una abaibori ndogwenda ko banga na abana baito nande ngakiete ngakiri yakare abarimu ngoira barenge chinga kisana na abanafunzi ko baeresa ubugima engakie focus enjera amasomo arigeretibo nige focus yerenga chigredire ngananyora bona nabako yana na school koruma mbaka magoroba chireso ni chiroro remedio ngeye bono bana bali konyoranga kichyo basomi igoro yobogima aba basomi hesabu basomi chemistry basomi history basomi ibintu byonsi lakini mama etikende yonsi igoro yobogima mondo tayo okoira no mwalimu ka kore remedio saa 3 yabo tukaka kwa bigochika tabuga tinsa chigo cha korengari na ndo wasemi mwana
buno muibori no gwente koira chinga kichiao kobera no mwana ona komosemi eri nari oramanye nari oranya konyoro bonjoreri bori bwanyarire koba ase omwana ore egento gia kabere buno muibori no gwente naye wike school na koba koragamba n'abarimu kera abari barabunko manya bara abana bari ekaro kugamba n'abarimu bari nabo bagocha bagotenga omwana o enchera akoreka nari igana n'abasani b'omwana o bamanye abana mbale bakogenda batara lakini muibori atariko kwalaho abasani babo bache gutaraka bono kanyoro omwana ori ebinto biri bakora isiko ebire bing'ao n'ebinto biri bigokorekana nka ekiagera onye ndise komanya abasani b'omwana oya nabakonyara komanya chimbu cy'omwana oya. Alright. Na egento ndanyare gosemia abaibori na tebire ngatobere na abana lakini nande toba nabo toko ba exposed to mentors abantu bali torocenga nabo abantu aba mbachiete moto baraba kuanire egento kamone kanisa chipasta nimanyete nga na ebinto mbire nonya okoigunga chipasta chiakorire igana bintu bitalie bia lakini ekoba news aseki asenge ng'ekine egento getagwendete kobayo igo chipasta nchire chinyinge chire chingia na bato expose abana baito gocha chikanisa erinde banyare gukina ase chinchira chingia igeruseye na bato onye mukutano gwekanisa oro na bato gotiga abana baito bagende mikutaneri banyare kora kosomi gwa chimbu chingia banyare ko bekuo boroso borobi yake na una baibori na bato konyara go onye ko bwate chibesa na boko nyara ko ira abana babo batimuke to konyoga ngo relax na boko baira no ene hotel igengiye erusa kyagara bono baberire school mono na boko baira no ene hotel ingega bara aragera na bara batendagera ye school ne bengi yanga ki aso mwana funste ko bangia bono kwa baira ba ko pali baigubya ekiagara enerusa nande ne yune enchera ya manande yo konyara ko bamo na abana elinde banyare koibuka. All right. Ne egento kende buna baibori ngonyara ko basabanga mwabwateri no ne korigeri no na masoma abo ngakiba korete kwa ba advice koma tainga gaiga no wento ko koraiga iga maintain yani tobe ange na abana kera ase section yo bugima bwabo nto banga ntuna go sina masomo katoligere ntoligere bintu ntoligere binde binga to ba masomo yani tobe all round na baiboli asaba na baito. Yes ensemo yende omwana oyo nere na balpende go tengera bono iga anyolenga ba gro school kagera na abate binga abana ba sokiri kurtu school chinza chamambi kigima kagera ndote chinzi chikonyora ngambale barwete school mapema kagera matukari after mbale banchetheka aberwekera na asinga chabo mbose mikiora rugo chase abana chinjira bonete gutumeka engaki yabo yo mutimo koyo moke nabo igo njira kiye abali mu barabe bakwaliga ni abana aba asokwene kinga gutumeka bali chingaki cyabo asenjera endonge ase umutimo ko tugo chikokora again tonda abate bia abana. We can't deny the fact nga abana mbabwate chisimi they use their technology well for a study magana ya school. I know even when they are googling chemistry there some funny advert will be passing there. Just ignore that, stick to what you have gone to do online because ntoko nyara wetanga ngam babugate and if they don't have, they're using for the parents. And secondary, we understand that CPC is with us now. It's not a secret that itapotea sasa iko. Just take your time as a parent. Chaka gokora at least because abana they have projects. Bakora. Yes. Because that's testing their purity. Tema okana barabu ebinto binde onye na bogo sona as a mother. Stay with your girl, moro kimnago sona stay with your kijana, muonyeshe vile anashona. As a father, just spend that time with your son because
buno mumura ebintu mbira arabagwetera because there are also fiscal changes maybe ochakire koreta chinderu osoire gusoka kobera n'abantu bandi singinjo maybe ororira ogotire just ko mwana ogange gamba nere buno muibori and then lower yourself to his standard. Egera siboke akoere so muchando yagwetera nyone mbiri bibisekanite na akoretere bond with your child because I know chiga stokora nchikali go twanchira tuyibere na abana but for this just spare time spend with your child at least mo bond nere no manye binte binge na agotenga mami unajua nini shule yetu watoto wanafanyanga hivi na hivi utakuwa umejua mwana wao na contact is at risk. What can I do as a parent? Let me talk to this child. Kosetigandigia spiritual person amokwanire. Like I think also there are even some churches which have organized for a retreat for these children. I was sharing with my friend Agape Pentecostal. They have a retreat for umukutano bwa abanafunzi bwokurwa maegerio arisengera whereby they have invited me to talk with them. So invite people to speak with these children. Now in the people you invite, just ensure you have measured them. Don't invite maybe because going with the hospital kwa nere TV you think that hospital is good. Just check even the background because what is going to teach these children is what is living with. You cannot fake life until the end of it. They say fake it until you make it. But when you come to the reality on the ground, you can't fake it until you make it. Because these children batanga buyegi bakobo ikeranie. Ono aso komenyu bogimo batomenyete njete yoregi bakobo ikeranie. Goikoegeria gento kirio menyerete botambe because abana abamba korigeri batete nga ntete ko na hospital ntete ko na job bangi then bagocha background mume ana we street igaiga nayo gachita abana be school nayo tete go kubaoneria nyasore so ikabana abaitange bakuganire singincho na abaito na intuna abaibodi. All right. Egara no tebiro bya kigima na inde ndoshenga wekatobe to kubatuka usikokora umuroberio Ensakia asikone turaenda anse ogutabukia umuroberio Ensakia ndete mbaya libagali abene chitaika ibere iga mo kwa kurekerengele kino kyo mwari nabo igona mukwanira anana mono una KSF na butocha kara Geoffrey atumanyinga KSF nkieke na ende nki mwabere mo kora rafu tumanya gocha asense mo ya sospita boigaba atumanyinga miro birike mubwati anana mono asi okonya abana aba abo bare asi chiskuru chetu butocha kara se nsemo yao Geoffrey orekerengele kyo mwari nabo igokwanire aso bwenge igore ya KSF nkieke mwabere mo kora na ende nki mocha mwara kora alafu mende gocha asense moya enere abagatumanyia ayande njengo sabanga abaibori una abana baguchaka tanyare koba agata na koba orokereri chinchira chire chindonge ekiagera abu nabu egesakuto gutigamaya na KSF aso botambe emanating Kenya Students Christian Fellowship aso munugwe Nyamulero aso munugwe Gusii atanga na abanafunzi ba Kenya bali baraba Kristo okobwata na kulikuwabo igo ekiombe keiganeke ekereki abanafunzi bali high school na tertiary colleges college chikoro diploma na nigo to nkerigia kanisa endeyons igo ntoli kuegamera gochikanisa endeyons getole interdenominational na nigo kereke nyingima ngeri kiombe kere gusioka ane nigo tugwikera abana ase chirari buango igantu atwalira ligari maji mazuri ogembo ndobwaterari mutinyo gatatu Kisii school nkoro storage convention bunabono ntobangete convention ye ekare ari kabiyanga organized na national part
go train to the leaders in schools ngoenda tole chi school tuarandi wetera se tokor ka mission ego abare nentore kira school chonsi pigusi lakini school ndio siraga niko partner na itu na beko nyara ko partner na itu kiara no to cha twa organize no next weekend challenge chi school chiri twanyara ko konya abana na bali babu atembe chanda ego lakini kiombe kene kia wanafunzi ndio tokoro kunga associates abantu bali bakwe manyekani ng'abanafunzi yani igabono lakini kiombe kia wanafunzi igatoko konya wanafunzi kogenda rekobera ase Kristo. Yes, ensema ya hospital kerengeri kia kio mwelende nkio rabiko komentera asa yu abira ukwana. Kerengeri kia ni kio mwelio na oyo kawero mo chairman nyumantara sobo chairman na Pastor Suma oyo mo Pastor Sten Miwa PAG kose omo chaplain yokerer girls. Yes. Nintome ngora yane abene asoko musirima mo mwabo motebi ngapore umorandia nyasaye tigabare mibune familia na oigo KCF na umuntara kagerenga ne bintu bya chibasha mango tabarenga there ministries chibasha niyo yachagete 1958 konya abange baito ntora chance nya labda na baibore baito konya ambaracha lakini niyo yare ngororo na since then yaberege kogenderera mpaka generation after generation na ekirenga gitekenene noko koro mwanafunzi amorore Yesu kerako by at the end of 4 years omwanafunzi yongo sokaris ko yeskuru ameki decision intuntori go somi magana doctrine ndeons amagana baptism intuntori go kora amagana yo kwegeri intwento to kwegeri nenchiri ya Yesu bunere omwanafunzi amorore Yesu na anda kenyona abanafunzi bari iskoga iga abange obabori historia yabo nigora nyone kisimigega nabo montago otenga nche nigo narandire tuke onaringe school for example bono bunanje nigo na randire tuke onaringe Nyamira boys na the same ministry Kenya Student Christian Fellowship nabo kana kore school nga join because nigo bandandire tibagankonya na mbaro abange bakonyekire gwetera KCF yeye na ntori affiliated na political side and ons ntori affiliated na kanisa and ons but when the church come ibago chabna partners because this church they are sponsors of Chiskuru Chinde so when they come on board they are our partners na we don't work alone we work with the Ministry of Education whereby we have an MOU with them. For example, one area ito ya Kisii school, omo kwani tomo nene, arabe Susan Maangi, oyore TSC director, amagana yo astavi overi kiwa barimu national office. So and we are aware that all our TSC county directors will be present. So abarimu baito bari mutoregete teakonya ko obata anga kero atorekire oko ngakero ota no toregete oko more responsibilities nyasaye bwanchiro chiyewe tangaso musimamo no toregete egere tokonya abana abaito singincheme chande yeres chiskuru nintuna abarimu egere toikera abana aba singincho nyasa akonyire asingincho yebiro abarayo sabanga bono nara ali olinkali kumete kina binko kora mirimo nene kyagero iguro basembo ino tikyara akobwatira naino alafu manya ukolera 30 seconds yatoji gukora morobero onye gotete go join KCF no mwanafunzi wa quality school last year ntobwate kesat na indonye kore after college you are a teacher you want to join us. You are invited to join us. The number is 0723 350 309. Ngakere simi tokuwa na mange na wego na bokondi ya se Facebook nkoro kumbarikiwa hospital. Egere to engage more. Egere you come to KCF
we save our students. Alright, umwanchumuliria Ndizi TV. Tuabe tuosanga nabari anema kurwa sekiombe ya Kenya Student Christian Fellowship anemono ekiombe yekuliriria njira kibako baukinia na korera abana kemoika asu school cheito ime yensi cho Kenya anemono asibale abara ikurwa se orogongo rwa Gusii bakoro wana Geoffrey Okeno oyore umunyakirogo borogongo rwa Gusii na boigo hospital mbarikiwa oyore umunyakirogo gwe county ya Kisii asekiombe asitobate banga tusanga Maangi askorende ndo chinga everywhere otominyoki askorende bono tabwati kina tebe korende ninganagere wena egende azigita ikagetambe korende asengenjo yebiro beto komnyoka tabanga mbia mono aswikira na ime studio mbia sana ote mbia mono aswikira na Ndizi TV ane teba engakiyo mwaliyo gocha ime Ndizi TV tubari ganetike gima tugende rose mia ekiare Kerubo sitobabekere oboroso obya amen asentali kweba atwabirite kubwatira nabaro kuruchinsa chamami Fridah Kerubo oyoba agako ngari bakali abene bengo sanga nabageni baito ansebo igontaba ebe atwabato kwene kinga chibicha abakwene kinga chibicha chabere chorikira na asenchira yoboikiranu hayo chaka na Victor Sultan Obangi na boigo Sara Mumanyi ababa kwene kinga twabeto gosembeo na boigo kwabere otorora asenchira engiya kigimase umonchumurigero Ndizi TV habuno tochikira omwelio obokumulekera amangana yechisemi askene noina zegotayibo tigamaiga asetote mambia mono asogotobwati asejinjira awetera TV wetera asomtandao o Facebook Ndizi TV News digital awetera asensemo ya YouTube Ndizi TV News na wetera ase omtandao www.ndizitv.net mbia mono asokubатera na wekera asekochakira mochaka na weka asomwelio asekorende na bingo batakira obolio byeme Ndizi TV genda gotengera Ndizi TV kera tubatemero video emenge kigima yokobokia yokosemia na boigo yokumanya amange agendrate ime yense yaito ya Kenya ase wekalitikulia mambi astorabito gosanga naye igoro yamangana areketeri chiko na bereko batakira obogiriria obuya ime Ndizi TV na bwelituligia nyoranga Ndizi TV na bwo ubwansu bwo mu Gusii.